It's a male anganga Varia emachatia oe O atu nubu malava Eifo atu mafaibi ingatu Ilo suafa Olai wafio etatawa ilava Fa'ala eina Fa'apaleina Fa'ane ene eina Letupu mamalu Awa eo fofo mialava ia Na e foa foina O mea uma ile langi ma le lalo langi Le lau ele ele O vai male sami Ma mea uma uaiai O lau a fino le tupu o tupu O le atua sili sili lava oe It's a male alo male anganga Varia e matatia oe We are going to see the King.
le va no le nei mo le mafchanga china o le ekalesia le nga ka fa lo tele o le afiongo pa ia le atua e whapea o mea malanga e whai leo e whai manaba e awatu ai lona viinga amene awatu mlenga wharalo tuwa tasio wa amo matolima ave se taulanga pati e vi ai le tua ne afiongo patele lau taulanga pati ele mo ele mo tatou soro pauka avele mo le tua haleluya ia le tua le nei afiafi o le aso mo le filinga o le aso foi mo le matai ngā tila o le taimi mo le mea tupu ai o le aso foi mo lona whamoe moe o upo le tuspaia a whai o te arua i le langi pe fufola so muenga i le moanga o le loto o le sami e iai lava oe o le nei afiafi ma le nei aso o leo se aso i masali ai le atunu e wheroa iai tupu mto mali i le awa fatafata a le taiawe lei o le fina ngalo o le tua malana pule e whai tutasi ma fuai no tatou whelo ai nei po o te whatuloa tua i le paia ma walunga o le sauninga mamalu le nei po i le sua i lau whai ngā renga le tua mo latou whalitua Ia le kalesia o wo mai masana o mawhai o la tatou mafuta le po o te whatulo foi i le awhio pa i o aingana lua o paolo mga wha o wo mai masani
Pati tonu e nei afiafi. A wale fio saenga, malainga saenga. Sule alo futino. Alala tai tu pai sa maroli. Tau anu whainga. Alala tai le fale, male afo le ala taua. Pape foi le afio, fasingo le aloli. Sus, salu, o le fufongo la salilo mayama. Alala tai, fale ao, male fale le taua. O pa ia mamamalu leo a poto le afiafri nei. Via le tua. Sumaya talamayao maliu mai. Si o tato mole mawina. Sauninga fale ainga. O le susunga le whawhengainga. Ia tupai le sa. O le afionga fo ia salu. Ia le tua o te mai lo sifua. So matongola. E ui ai fita, o whenita. Ai whaftai le tua. Leo o tatou mafuta le po. A pe ave se tatou pati mo ia. A foi ai no biinga. Mai leo oe le wawa leo tatou. Aulona nganga pa ia. Ola watu male nganga whanoanga. Tatou tutulai. Ole ama teino le tatou sauninga le po. Ai foi le angai mai luma, tu so mai luma.
Haleluya. Uaufitia unei sauni ya tefafe taiga ilo watua. Amene. Será
paia. Ole otsi olo manuia lea. Amen. Mai ole otsi o tangata olo na manuia lea. Amen. Ava mai upo le pesa la tatou vese. Ele mafaya na meuma. Ona fate tesa ina I tatou. Mai le lofa tu noa le tua. Amen. Hallelujah. Praise God. Why? Because the Holy Spirit of God is here. Amen. Hallelujah. Tapenda lo filengalo tatawoi momoli lo na miinga. Ngao iyo le tua e paia. He is holy. E paia. E paia. Ia via. E paia. E mamalu. O oio le atua.
Le tua ia fo ia tu lo vinga. O matou ala langa le po I lo swafa. Wa ia lo fina ngalo fai tutasi. We a mia ila o au na fawina. Ai matou te whaafitai o e ta pena lona no fuanga ilo no fuai. Ai whaafitai o lo whapena. Ai u mau I matou I o ao. O ao lo iei le ola. O ao lo iei le whamalo longa. O ao e tutupu ai wapena. O ao e tafia se ai. Le ao polisa o se loto e whanonoa. Ao lawa fio na e whetalai. A muia e whanonoa. A wai whamawhana whanaina. Mato te talo ngā mapaia. Whawau le ngalui o lo mana. Lau te tainga o lei maftanga whare ainga. Ina ia toa lo lae. O lo vi inga lea. Whaftetele ngā pai ono Yesu. Tātou alalanga whatasi amene. Whaftai whatalo whese aona e lana mai le lalo. Ia le tua, ia le latui nātui. Ila na wauna. Sunga iat. Le lei, pasta le lei. Ia mole. Tāpelei lo tātou te talo nea via via maia. Nātui le sunga whawhenga iau tuna waia. Ia mole whitou ino le fia pai a le tua. Ngā whaftai. Let us pray. Pātou te vi oe le tua sisias. Oe lava le tua te tau o anu mea ia inu vi. Oe lava le tua le isi tasi, tu samoe. Le tua oe aperamo, pisa ako mai ako. Le tua oe te maa le alo ma le ngang pa i. O le tua nai fofoina mea uma lava. Pai le vavau o atu lava I le wha vavau. Tu mau oe le atua, sili ese lava oe. Oe au le malo siuma ma le poto ma le te mau aina. O le mamalu ma mea uma lava e te tau atu I ati oe le atua. Mātou vi ia ma wha manuina lo suafa I me e thiath. Mātou te alanga o le nganga le whaafitai e pēla le whaisalam. O lo ngangai whamanu atu I ati oe. O mea umoi te tonu I ati au I a whamanu atu I o suafa pai. Whaafitai le nei a thiafi te maha. Awai uina mātou mafutai le nei a thiafi. Ona o le a sauninga wha le a inga mātou te. Mōli mawai le soifua o le mātou te mai atu pai. Lau au auna ne wala wina, Iona tofi mo na tiute, o soifua I nei lalanga. Ai mātou te whaafitai le atua, le taitai mai o le soifua mo le mātou ola I le nei tū. Ai mātou te whaape atu tama. Whaafitai mo mea umalanga. Walo fina ngalo lea, ia mātou whaafitai oi mea umalanga, mātou te iai le nei ola. Mātou te whaafitai le atua I le nei fiafi, ona I atu pai. Te le aso, o loa tausanga o mafuta le atua. Mātou wa aia, mātou mōli mawina, maafiai o mātou o langa I lona soifua le atua. O vea mawhamanu ianga I te tonu o lau e kālesia, lau ona taitai mai mātou malanga. Whaafitai molo mea lofa, mato mai. Whaafitai le atua, mo le poto ma le angawaa na e whaa. O ina ai le atua lo mātou te mai. Mātou te talo I le ne thiafi. Lo iai lo mātou tali tudunga. O lo iai le wha noanga I loto o mātou ngā. O le mātou te talo ngā pa ia. O lawa o le wha mawhana sini. Fia mai oe le ne thiafi. Pai mai lau wha mawhana. Pai atu le pai o ainga le atua. O alo ma whanau mai tu e whao le leila rolangi. Na auto wa mai le atua.
We fo yo tangi mai anga le tu ai o le mawhai le mafuta mai. O le mātou te talo, to atu e le mana o lo nganga. Wha mawhana ma wha matala loto, wha maise oia nganga pa ia. O ai ai lo mātou tali tanunga na soifua te pai. Na ia whai tau le o whionga ma ia whape atu. Yesu te riso ve oe mali ma whaola i lona soifua le atu. Wa oe nai wheta lai Yesu, i lato umo e talia oe, ma whatua tua i lo suafa. Wa ia watu ai o le manuia e vei lato ma whanau o le atua. Ia te i lato foi le ola, ia te i lato le alo o le atua. Mātou te talo ai le ne fiafi. Tunatu le sauninga, toe sauninga ma mea umalava o te toe o le aso mātou te mai. Anganga pai ai, o e lava o le tautai, o e lava o le mātou wha moe moenga. Ia uli masao mea uma wha mamalu mai ai loanga le lei. Lau wha unga ma tāpinanga uma lava se ia o. I le taimi e wha mai ai nai le wha moe moe le atua. Anga le lei mai le ne fiafi. Anga le lei a inga. Le atua ai o e te wha maluina. Wha matuina o le mata o le wha noa. Ie anga le lei atu le atua. Father God, we pray for your comfort. Holy Spirit, come and comfort our heart. To you, Lord, be the glory and honor, now and forever. In the name of Jesus we pray. And everybody say, Amen. Amen. O le whaitauina le awhionga pa ia le atua. O le tusi momoa, bawa mai le tusi a mātai o lona mta upo e loa sifuma le lima, o lona whai upo e loa sifuma le tasi, pa pēr lona whaitauina. O whai atu ai lea o ia e li ia te ia. O le ia, e au auna le ia, ma le whaamaoni. O e whamaoni i nei neiti, o te tofi oe, e pule me tele. I nā unu whare mai, i le fia fio o lomoni. Tusi lono lua, mā tei olo na mata upo e fitu, al whai upo e luas kuma tasi, luas kuma lua, ma le luas kuma tonu, a pēra na whai tauina. E le sawa tu lawa le malo le langi la to umo e fai mai ia te. Le li ie. Na le lawa na te fai le fina ngalo lo to ma le langi. E to tele i la to e fai mai ia te le asu. Le li ie. Ma to tele perfectane ea i lomingoa. Lomingoa foi ma to tu dia te moni. O lomingoa foi na mātou whai ei wā venga tēne. O na o tau tino atu lea, ia te ilato, o te leino lava o tau. I nā o ese atu ia o tau ia tea, o tau e whai a mio lea. I e whamanui mai le tua e whetau ino la nā whiongo baina. Mai e tu mau atu pē ia te ina ni ina nei sei o le whau lava. Amen. Ia toi tu fatasi o au. Patele asi taulanga pati mo tato atua. Amen. Me umma tato te whaia le tato whaia mo tato atua. O le pati o le siva o la walanga. It's all about God. Amen. I o le avanore nei o le la amata tato porkalame. Awa tu futalenga ya la wati. Ai fo sui o le ainga o le tapeleino le tato porkalame le po. Ya le tato mui mau, ma le nganga whaalo o tele. Ia ave se pati, whawhirai talenga i awa mati, te maia.
sauninga e whawhenua. I poi o sauninga. Ia e meise foi e se whawhenua I mai ia e ni lua. O te whai foi masui o aina na lua e. O mori atu lea nganga whawhetili lau sunga di tai. O sunga kuso. Ai mai se foi lau sunga le tektai o sauninga I lau sunga ene. A mo se ama noa o tuina mai mo nei ainga. Taluai ono le aunga marfa mo nei sauninga wha le ainga. Ia le o le teini o tātou mori mau. Wha pēlea pa ia o tātou ainga. Pe ono tau whawhonga ma sila fia e lua asu afa o toina. Tupai le sā mai puanai. Sā lu mai vai no e panauna. Nelea o lea o te wala au ma whanalo I tina I aso ua mua e whai masui o tātou ainga I puanai. E te whaia se muri mau. Ia awa foi mafutanga mai tātou ka mā. A mai ai le mori mau lea tina I aso mo mua mai tuana. Ia ona tuatu lea le avanoa I le fitalenga I amata whātau tunu o le mātou ainga I vai loi palauri o lava mai. A mai ia ona se so lo lea mai tātou ainga I saina mai whāruaro. Tina I aso mo mua ya supaya God is good all the time. God is great. Ele le atua. Na, ka taitia le mora o manoa. Na, atu. Maua so o manoa. Peita. Le tā ua re ne ia fiafi. Pa fo I ala le bi ingai le tua. Tu se apete le tātou upu matala le ngia fiafi e le mawhai. Ona ufiti a ima. Ame le vi ingai le tua I mawarunga, pēlo na vi ingai whau. Ia. O te tūla I atu suafa man malo Yesu Kiriso I tō ruma pa ia man mamani wa fia le ni fiapi. Tupu matamari I o le atunua e maisi o au wharuperu. Sunga I whawhea ngai ngam whaitua. Pata whaitaulanga e fia wa fio mai. Tala mai au le ni fiafi. O le tātou moli mawino o le toi aso ma toi taimi o le tinda ortama. Ia tupa. Tai tele loto wa fio mai. Te patu loa tuai loto pa ia mamamani. Ia fio mai, fio alo tuitoma. Fio mai patau. Mani mai na wafi. Mocho poa. Farisata lawa. O pa ia whai masa o whai ngā o le tala le tua. Tulou te leo o le. O pa ia le popo mai whau o langa le whai ma. Le nei fiafi. Leu sunga whono o tamai a tupa. Io e pa ia lava le la ina sa ena ma. Sa ena ma ina sa ena. Sule alo fotino fi te au ta longo man whaonga. Io. E mamano le fale ma le awhataua. Le pa. E wamana au le atua e lona sanfua.
ia tātou te le whanoanoa wa e moni e le sunga te tai nefia a mo ia e whanoanoa a wa e whamawhanaina i la tau mi ia le tua o lo oti o lo manuia lea a o lo ola wa ia ke riso lea mi ia e su whaatai o te pai he ka mo lo moa tu lau o au ia le na o aso mo mua alo faita ma su e si one foi ma a puru mai tuana ai tele foi ona ai nga isaba Japan ia ai ilo fa lola ia o a ia e uso ma tina ma toi ina lea ia ale uru matu a sion tina o le lona lima o le whanau ia ai e whaamalulu atu o au e malanga mai Samoa o noa na o toi foi ai Samoa i le aiga o nolo manatu le tuangane lea o le ai nisi le aiga turou a o au o ke ngofo mau i ei New Zealand born i o e ai na maliusi o tinai i nei i le loa fasi formal wha ia o le so mea toi whaia o toi fia anu o toi fia fo ilo ainga o nolo walofa i le tuangane lea o se tala mo le mama futanga i Samoa leo matu ainga masalo ala la mai le matu ainga le afi fio malala i nei i New Zealand e na o ano o malanga mai Samoa i malwhanau stoina e al mato maftanga sa mo oska ngaka e pa ngalo ngaka e kia i oe e matau tia o te le bibi i atu na le atu e bibi i atu whai atu o le tua ngane o le tua toa toa i fafo tono matua ai ngale tu malo sa mo a toa ai maisi e whai fo i lona tofi a o afsoswani il mato e kale sia i tuana e whakasa tuana i oe e la ngona la nganga o tia awa family o po foi ngai o ngali ni toa o mama ai au pe o maso ai nga tulo cha o mi te mita ai ma o mi mikai i le neto e ina o se tangata ta mai lo to tele e toa so se mea ai fa angalunga tafo ia tia o no winga e faitala maria ia po le ala so wa se fofuanga man fabila me tono mato no e a inga mai kalesia e ta se petale nga tu pai a o ma le fa mo ma le fia ai fai uma mela mga o mai ia ioi este le on le to ina e le ma fai ona ngalo fa ngalo na winga ai na ala na motsia le maftanga Samoa sa ili tonga piti mai i nei sila ia ele asa tato lo te fai pulele atua o ia na fai a tato o ia fo e na te toi amatu po le ale ta ua tofi matiuti o tau abe tato le neisa i wanga tato te ia o mai ale wala o le atua e tu o umalawa mea na ai tato o amen. Praise the Lord. Ya o ole e fai masul ma ko ai mai i ko mai nga ale ma fai foi nga o mi se o kala o wa ke musu e fa o mi po kala ye ke fo o ke mai ia mo ku ia ia ma o so ma tole ya tupi o fix full ma ko nge o kausa ia ole ma mafutanga ma tupa ia na fa mtalatu ese lo fia me ko i mo lo mika ia ia ke fai ya kule mako ai ngai kai minge Samoa ka ilo pe ko yesi ko pe ka ka ya ia ngai lo ki ai lo wale ai se ko kusa man ko ale o ko mai ko mo mako ai ngai me fai tu ro wale nga na la mo ni mau na to wa o sto tanga tanga ia nei chona masi o uso e wa ya lupe wa was fuma lima tausan ia o fai fale na lo kai mas pu kai o mas pu ia ala tala na ni ia fiafi
Nei te o fa pe se ai ke pe. Ya o lo ke mo fo sa mo. O ke mo fo nge, mo fo ma nge. A o ke al sa mo to si lo oi, ma wa fo no to so i fo ma o lo ma ya. I e si al fa mo la mo o sa mo a ti ti le sa mo. Me la le ya. Ma lo fa ma lo atu. I se mama na a o la o ma nga se ko hani. Ta lo fa. O se fai ai ma le. O se tangata fa file mu. O hani me bebes. E le ma fai nga o ya e file mu ai me pero ngala lo kwalo leo e kasi asiam kala file mu fo e fa ko e ia ma fa le lo kai ai fa yang e foi ku le ngal ko ina e le fa pela le umaya e amen o le mele ngala kia pe kele anga me ma wa ko me a lo e malanga la wi kulo o povi o tonga o tupe o me o ma me ta o ka kolo ki singa sfukala e mo makai ka pa so e o mai anga sfukala ala fa so ka ya fe ka igual e le mo fa na le tia o la ya lofa ala fo te talo mai ia le mena wa le ya se so tato sa o ato to ya ba ka diera wa ni suma fa pena nga e le ya se so ka ko sa ko me la ya fa malu wa to le ale ngana lo ba tu ni ya rufo inga yo kwa ngami le fio nga whakaongo ia moto pua ia maleu se ia te pe ia manai whanau la wasenga ngana wa pa o papa ni fia pitawia ina ia lofa mai le tua ia manuia tele whai malanga si a tatu tama suafa Yesu amen Palova tai ya kwa mesbek lagi berbau nah ayo kele asa inga le ama le anga pa le ai le la au mana le la pula ale fingo ku mo mo manga i kai sam e au ai ngo fa kulo la Urau le kaya maangulunga e te oio le atua. Lau sunga le tai ai maise le ainga sārebi. E iai ale manatu o le whanua malona tapu a whanua o le tangata malona whaasilo manga. Ai o te manatu ua tau ama o tau sā whale atu mo. Au o tau matau i le atua ma le ngā ruenga. E ala lea o tō whaatuna pau i ai nu esi. Ona o le tala ina o le whina ngalo o le atua. Ulou o tō pa ia o le au le o ia. Pa ia o Samoa o poto. Ne i le afe i se leo le aina nei mai palauli. Ona whaita wina lea o Salu lea. Tau aina o Saua i le bā pa ia o Samoa. Mai le taisa masama se ia pa ia le whao Saua li. Le vai o sādia na tauilo ai māloi whili ma pule tū. Pa ia lava lea au wā, mati e tū au whi ngā ma vai tū o whi whatu ma whare toi ma vai loa. Pa ia o e tū moe ma au ma manu au sala ma lia ma le vai toi lau ma le vau pipi se porata e ma blala ngā kua fua. A ngā ia tu fua i muni nuu. A tātou wofo i le motu te sa ia whatu le ngai e ma malo tū mau ma lai o le tānu ma nganga moe o loi tā funga ma malai ma vau. E o ia malo tū mau fitiu ta ma fitai. Pa ia nā lewa ni poi le malu tā kua i o le atua le so. Ui lea. Ka wama ama malu ia i ma tau i le atua. O le na mai a le soifua ma le ola wa afua ai le nei a fiafis. Le manatu leo sa mātou whamu taranga, leo wa umo na whonga e, talenga ia mata whāpo, talenga ia lawaki, e o le ainga le nei o Salu, simi whinaua mai loi palau. Ia, e le mautua wai whai mai le tala o mātou toi ina, e lokta maama le toi ina lea, fua lau tau tala i lau matua. Ai oa nei matua upu ai te laititi. Na ia i leo le manatu, ia le ai o se tala i le mafutanga. O lokta maana, toru Salu e whai le ainga le nei i vai loi palau. Taimi nane nei, ua le ai se Salu, o le toe lea o le mātou
ai nga le sa toi le o sa o le ia mo lo tama sa lu finanga ia luatu sa lu siaanga toi o sa lu simi finanga ia le o bala au le tua ia mo ia tu se sua fo sa lu ai se ese ta le ni to ina ia o lo tama o le fai pese o le te pese sa mo o le si sa lu o le tapua ia o le fai wa o le to ina le o le mea fai ngā luenga le tua sa lu simi o le mea fai ngā luenga le tua le anga e fai la unga ni metu tisi a wa so swani le fakasa o te manatu fo ile ia yo na tofi te tonu o le ka le sia lea ia leo le mita mitanga yo mato loto tangata tuku mai le ainga le leo tangata yo abel fina ngā lo le tua leo le manatu leo sa unoa ia le tina ile ainga i tua na ia wa na nau mo fai mai wa mani liu toa wa mau ia penga le taua ia i lo la toa tino le fa tuana a le tino a ia fa vai lo kolo e le o mai mau a penga toi le o mai mau o le teu fatu e tangata palomi a penga le toi ina le e tonu ia le fo ia isi toa ia sa fai mai tulo le ana le no fai atu e le o mai mau a penga le toi ina o le mātou te upu ma mātou sori muri a ao ai. Ioi, a le upu e fia le ainga nei e whaina mātou tamale wa au auna le ie ma le whamao ulu whare maia le fia o lau wari. E leo le manatu, le mawhitanga ma tamai ai mai tau sanga na o atu ai mātou lofo i so vai le ainga sai tapaka. Mātou lofo ai a lea, e le tau whamatala ina ia. Le whaasoa ia to ina le mātou whanongolongo. Ia ma mātou mawai fo. Ia o mātou tino le wai mo ia nana ta. A le alaua, alu lau tamā, alu salu semi, alu le sa. A le o matua manino ale mātou mawhitanga ma le mātou loa. Ia o mātou tu tino o mane. Le ala lea, ia, fia o maua se ava noa. A le upuaia le mawhitanga le temi le mātou iai savai. Ia e le tau whamatala ina le tele o a ngāra tamane. O le isi foi me e le ngāra le ta mamela na mea alofa ia i mātou. E le fia ni mea o umi. E le fia to ina e tau tala umi. Io, e iai fo le taime. A le au ngā fo ia mea. Io, le au ngā ia. Io, le ala le ala io no fia o mawalo o wano. Ia ua maua se taime whamatala i taime na mātou mafuta. A tasi foi le si mea alofa le tua le toina lea. E lima ola i o le toina. Lima ola i o le toina. O uta i le vao o le ngata i whale li sami. Toina mua le na o atu loi vai loi pala. Pato a wa ai ale o le mato mua i esko ino wa alu. Toso le upenga i nā tai o le whale o le mato whaiwhi au le ala vaina ia. Ia. Pato a toso i aina se upenga talu na tawhele nā vai. Ia tau loana le a foi le na maua i o le pau ulu le tau e tātou sana. Pato ai loa le mato nu e tele le i ana ina. I le upenga le toina lea. Ia na umai a lea toi sausanu. O atu i se uri o le mato nu e toi toso le upenga. E lea mase mea toi maua. Le ana lea ese tā le ni nei. Toina nei. Ia peo tūlanga i o le isi mea le toina e osi a inga. Osi a inga i o le toina nei. I so se mato whaare le la me whai. Lua o le si winga le toina e whaaloano. O le whaaloano lo ia le mātou tamā. A o mafuta i sa vai o mātou wainga. Ia o nei mea ia le o manatua. Ma toi au mai nei taimi. Ia le tele o e le lava upe whamatala i le au ngā le nei toina. O le si mea le toina leo pe te longa tau si la fia umba. Le sa whaia le whare sue to foi le i to tua yaso la. Pe inisi o tau. Ia tēnei na whaifua stoina e tō oa ia lea, arai whaifua stoina ia mea ia. Ia tasina o ngā le toina na iai le nā taimi. Ia peo na i mea ia o manatua. E whawhitai ai le whonga le po e tu sai ma le awanoa o le mātou tau pe au mau mai. Ia a lewa o nino le mātou le vai. Ia ua le mawhitau nei le mātou tamai a saru simi whina
I tūlanga pe o no ngai ne kala upa ia le tua. O sa mātou tana lea. E le whaoa e pe o no whaiato to ina e ne mana ni mea umi. Ia malia no fina ngaru. La whaihula o ni mau pesa le mātou nuu mātou te whamawai ai. Ia no whaiato. Ia awai e maua le pese. Usu mai awai e ne maua ia whanongolongo. Le mamai ngā tabi tamai o ngā tāna. Awe no toe wanuti mo maia. Wafa pena oe le mana pea. Oi tala faule ata te te. Lo fatu e wata e mai tino le wabani awe ole alilo ila ulupe ole ae sona vai fonde le papa papia ole ae tala fulu ilea no boe ai ole tama ai ole wano fai to mai ile paso poia ni ai mai ai lo solo e toka au mai o me se patama vai ai Well, Mr. Buck. Sawa ele lei aleli. Asa foi le o ver. Ya, fa te tiri lava o le besili. Leo fa fonga pa yo sauninga. I mori mau o matou ainga le meo o suafa e to ina lea. O to ina lea. Na fa nau isaina. Le foi o toi mani wi sai ya tata wai ya o tata wa manole le ya no tala no atu na po ai di leila mor mau e o vinga so fu tata ma ya mai Ya. Se foi malu dele ali. Molawan na talfatu suba detai. Suba kapega papel pai ole kasia yo durang pai. Ya vese foi no malu pai ole nei tapo inga yaso.
Lewa wa fonga tele o mau. Ya. O vai foi. Ya somare mata. Yo tangata le o mato ainga le o. Tawinga fa tangata o mato ainga. O mato ainga e uae le tukumai. Kama matei. Wa o tukumai le tukumtane. Kaluo le tukumfi. Ya mau sa lusa ora fatasi ai sei. Wa te belatu foi e mo no wasa lu lon lava so fua. E na ia me sa fai pe an mari e fa fo ang. Ai Panganutaya tia uyo salu. Siapa masa lain mo mafutai. Lewa maya ya nisio bod mau ya punga ya salu. Lo so fua tua ma so fua ngadun. Tua foio tua foio tua mato foio ai nei sai. Ai tua tua saluile mato tupua e tono mato ai. Salue matua i masina ia tea. Lewa wai atu e varusfulu o varusfulu liwa tau sanga o salu ma masina. O lewa varusfulu wha ma masina. O le maawale a ma salu. E uiara i le tele o tawata o matua ai. Ai si ana mawhana le mawhtana. Vesi na utala le tengina o salu i veiloi palau. Te tunua leo sa ili tupe o whasao palau. Te vei salu ia tea. O te mokua ia mta whaan whai koe salu palau. Nai whaisua ngā tupe le nuu palau. Wanu le iai ma whamai koko ma o ai na ua tūru wharsā ma tō malanga atu. Ma tō whiloa iai palau li mta whaa ma sāru ma siwai. Ne iai pākaru tāpo ia te au pēa o ma whawhau. I le ai ngai bai loi palau li ma. Mori ei fwoi whaftai a salu mo se i malo. O poi sao i Samoa nei, te i sao Samoa ftua o sao ino ta watu o malimi a salu. Ele i eise padatu te mili o salu. Matala no po o tolu wa yaso po le. Matala no ai ma. Ia, sa o whai atu ia, whateri mai. Ia, whateri ia lava i ngā ua. Ia, kure lava le tua ia. Whea uko vasande, ngā ruenga, kure ale tua ia i nana ia. Tangata. Ua o mutuale loa whai se murma. Ua o o le mātou ainga
mātou e tuku mai le tangata nei no e apan pasa. Pare pasa o ia lea na waia le loku me kisi mai tonga sa moa. O le mafuanga tonua lea na rai o na maua e ma usui pa pasa le a fino sa lu ia o alo. Ia le mātou te tupu ai. Le mafu e mātou ai le palau. Aina le lua whanau, tere whanau o le. Aina le lua e na whatangateina nei aina. Le peo na o tarino ai. Mai le ronai le anga fia mai ala whaftai. Ia o mwhai anu mātou wola ona e loa ai. Ona o nei mafu anga vai. Ia le mata watu ki tere koyo. Tangata o le lotu ma. Ai, o le ai se sosola lava ia manatu mo le mawhawhaunga sa mata fua. Le tūlā ia whamaru wat la fosa o tō whawhonga mai le whasasi ai soko. Ia o le wingana o te whapene. O le mautomi fōi na o whate ia le sa whate tari mai sa boka. Ia o whate ia po. Ia ai te tōtua o le a i pele atua me sili mo tātou. Ia o sita mai mo maulea. Te nawa. Ia, malo whaftai. Ia, whasolumani tātou aina. Me se tātou whanau. Le aso a tai au e nā re tōlua mo le mau. Ai ai la tangata e leo i tā ualo na e le i kiri whai atu e mo le mau kai au. Ia. So me ka ko uma e fia mo le mau a me se ka ko whanau o mai whamamori. E le mga o umi ka ko kai. Leo tō whafonga ka ko mai le mga o kai me umi. A soro mai. Tara whanaba. Ia talo whanaba. O o Toresa a le sulu la waki lata. Ia i o tō tatarai mai. Ia o mato a inga lea. Ia lata o Charles Finaunga. Ia ma Miracle Toresa si lata. O matoro nofo mau i uta. Ia mato fai malanga mai ma le goga ia so talu mai. Sa tatanoa ma ai mai tama ma ona fōlina wa iei lawa le swinga i lau ai. Ai o lo mo maua o so tene ma te talanoa ai le tele lawa o tene fai mai. Asu le ngata whai o oe la o matua. Ai o uso ia. O la lawa taime te fia alwa i Samoa. O la lawa whaatani mai o uso ia. Te leo taime, to e vili mai fwoi lisia so, o tala ana whai mai te ngani e ta. E le nga tasi te lo, o le telo taime matang noa ai, o le tala ana. Sa o whai atura ia le i le ala whaanongo mestina. Ia o le stenu mato e ta no mea ai ato whatua. O le mea o sau mawa e ngā le u whai mai. Ia na umai ale i nā pa e ei taimi na mata noa ai le ua awhi sumal fitu le ati se ma. Na ia whapea me e ta ma ai o se o awhina. O oe lava o la o matua. Ia e loa o lo whaasino manga lava no a inga i seina. O no whaala ia lea maua, talo whae isi o tama. O le
tolu kuata o lo langa sa o ona ai ngolo tina se lo malava la tulo tama e ale fa aka e ale foi fa solo tu e tu o te mi foi dai mau ai ya uma mai i saina ai awala e foi o te fiaga e tinga fa mai sa o e lo tu le si ko me tinga na mau fa no at fiaga ai sa o loa lava le alo foro ta mai te o la lava le umi mate le mafuta ai pe o tala ai e fai me so e te o la o matua o lo fasino manga sen ya wa malanga atu o te faftai o so mo tongane o le telo le lato te misa te si o te ma te matama te faftai e lato stan le titi lava e ona no mali liu matu o te na me na sa e fai me te toi fu e mai o lo fasino manga le le lawa o mai nei teni o te whaftai o te mā. Pa i sa simi, sa lo simi ki naunga na waki. O a ona whānaua ni mātua nei. O la o tau whaifo i te awa, e tele pe ona moni maua o mawai atu, e sa o le nei lava. O te loa a whai e le tamale se me e le whatanga a whaia. E matua e whai e le mea ngata ailo na mawhai. O te tari tonu i nā o se o ongoina leo te manatua lava i o te mā. O te whaaftai a te ia mōno nā lofa i a te au. Te leo teini e mawhtanga sa te lelo o ranga i ai ngalo tina. Ai o te whaaftai lava i a te ia lemi whaina mawaero nā lofa i a te au. Ia o te nā tuaine lava mōni mau. Te whaaftai fo i se o to o lua ma se o whanau. Kua whaina mato malanga mai mamau. Ina ia moni mauina le aso te mā. Ia manuia lava lau malanga te mā. Ina ia mwhai fo iona yestemi. Tato te whailoa i o langa asau e whaavavau a haina. Ilo ia ia te au se moni mau. A whai e ngata i o langa nei mea tato te mawhau ia. Wa sili aturo tato mānaia. O te tuina tuaine lava moni mau. Malo o lofa tele i te mā o a inga, uncles mo aunties. Ia tupe ma motu. Se fo io Uncle Pataonga whaftai lava mo le mafuta mai e te sauninga te mā. O te tuina tuaine lava moni mau i swafa Jesu Amen. Kai foi more ava no i le tu la le hi pe fatalo fa foi foi pa fi ya tu pa fi ngai ma si foi su tai pa fi no le tu a mi si foi ta to mai di fo fi aso fi o so na to ma me le fa fo ge te i mai le tu ia na o to fa no fo di so bo bau e nu ole to ina i sawai, se o mai tuanai, e a whasolo mai e saina, e a lau to tare tonu iai, e le moi mau nisi i tu iaki roma, inga fo isi o mai tau tamā. Ai, o te whapea tu le tu rafi afi, e le tele sa moi mau, ngā te tonu oro, si la fia lava le atua, e mawhtanga, ma lok tamā. I teimi o whanau mai ai, se i o mai teimi nei ua walau le tua si o tama. O si le fia la le tua le mātou mawhtanga. E whapea, le atua tu fo i le tinare aina. E wha o mātou mawhtanga. I o tinare le aina, i ame si o whanau lea. I a lea, usi lau mai mōmana si sira.
ele i whaia si whamatalanga nei afi ia ko o ni sa afinga po ni alofa anga mo le tamapele. E ia te au le awa mani ni ngao o te whaatuloa i le malu nei afi. O no le tūlanga o le vānu nofu ai i ia le atua. Ia luas funuma le whātau sanga o utamai le awhionga ia salu. Mai le aso na o whaaipoipo ai lona talii. O salu lava le tangata mua na whaafeiloa ia ina wo uma o na te whaatasia i maa ua i le sakala meta o le whaaipoiponga. O le mafua anga o le alu i tuola o moli mau. I le taimi na whaafeiloa ia o e salu. Sa o longona ina le mawhanawhana. O le mawhanawhana o le alofa whaatama. Ona o le taimi le nā. Ua whai ilangi le turinga si o tama. O le aso le nā na o tama i le tama lia e ui lava. O wa o le awhawhine wha le tūla whono le toia ina. A o le māmaftanga e ese le wāwāla lata. E pele fo ilo o loto. E o toia ina lea. Se ia o lava. Ina whaamana waina e le atua. Ana ngā luena. Ai malanga tonu lava le awhionga salu. Po o le tau whaia atupa i le sā. Po si o tama fōi po le susunga le whawhengainga. I le aso tonu lava o lo aso whanau. Le aso le ato iai le 5 o tau sanga. O mawha whawi le atua whapea. Sa o whailo whanau e awa le whailo na ina. Ai o te le ilo. Le aso le o le a o whaamawai atuai. I le sā pele i lo lota po le sā o tama iai. I le 2 whātau sanga. Tama whaatai tele. Ua malia lau loto. Le ase li pubai. O le ase au nanga. O le ase tautua. O le ase vai sa o tau mawhai e tama. E ui wa e le to langona mai. Ai paua si mea o iai lo mawhai malwhana. Whamai ia whai salam o tabita. Ua e wha uina lo ulu. Ua tau masua la uipu. Ua malanga tama. Aua malie ato toa lo loto ia na wha manuianga. Ua manuia si au whanau. O le mawhanawhana o le alofa tamama I le aso mua na o whaaipoipo ai lona tali. E o mai le afi le nei. Mai le 2 whātau sanga. Tu mau lava na mawhanawhana. E le I whaapea na whaaloa whesasi pea. Po alu I tau o le o langa. Ai tu mau lava. Na o whaatai tele ai lea I le atua. Na ua ia saunia se tamaa moa. O le tamalia. O ia lea sa whaile whaiva lea po le whaiva whawhepo. Na te patia, ma talo. Na ia manuia mātou sa ilinga. E mei se le tau mawhainga ona e mātou whanau ia o oma. Sa ia pōfo I le whala. Maula le mulila. Na ia o mātou manuia. A wala na tala lava lea. E sili le manuia o le fōa. Ilo le na te talia. Tama, e wina misia oe le o langa nei malwa inga o mata. O le ale ngana oe. O nofo male malie ato o lo loto ia whamanianga whaftaitele. O manuia foise o whanau I mata oma. Whaftaitele tama. Ia manuia o malanga. Manuia tātou afi o nor suafa Yesu. Amen. Mori mauna, e manuia na malanga tama, ta wheroa I salo tai au, ta wheroa I suafa Yesu. Amen.
e masi fulu ma martin ma nasi o a fie va ele to po fo silino o le so o to sa minga ia po le family service po ia ai to fai at paisa o to paisa o sta e ma tia a peta io le suma at paisa o sta va te fine mu sa uma rua lava istala na mo mai fa ele na auto ina e fatto topi sta tala sis ia fa pe foi não fa tua ia ta fa mai a pena a e fia menino foi le mula total e foi le mula total ora menino ne mai fia ia o to ina vai pe se professa ia e foi no o lana mafta petai lai tonai le matu ai le tonai ile o tonu atu ia leu su fo i tonai ma matai no matu ai ke o sui atu ho pe o ben tonai fo le se nu e ile va nu ia tu ma sa pe se no le fita ta fa atu ia ona le ngata ile o tu pai e fai mo e fia e tanat ia esse toi lana lafu lana pa u al toi na hoile e mo ia le torista gat ni ngalo o te fiu e fata tai to tala se us o tu pai o foi esse so tu pai o alo tinavo o lo tolu e lo tolu e le tinava mai me tu ala vale tinao to fai at paisa mato maftanga a mutai tolina sabia a matau le le tu ala ina wa mo tolu io le tapena uma lava me uma e se vai mai foi tau si ya se vai fa pe io le tato nele a fa pe tai ia wa foi no suonu ia sa fa penala mo fai e ai stemi te falo mo tu e pe fo ma matan saula ta ai au ti tiro tolo fo so vai mai si vai mana na ta ia ngaro foi le lo fa pala foi le au to ina to le kalesia i to mu atu ia to pai le kalesia le to wa fo le kalesia la mo sai te no to finga mo le fa pena au me temi ne o e so ina to ina suai a pe o le fia ia to ina ne e fio fo le o pia o sampini a to a peru le sau mai o ia na tau i mano pe fa pe ia to pai so se mea la vai a e le kalesia e o fo i le tumalo e o fo i tonu fisanga inga nu falo mo fo ia il mato nu e si fatti il torina e o mai le so e le o fanga lui a le lue le so ia tu pa e se le toanga e se le fai mea e se me le fai il torina ma na se fai no mai fo le torina fa pe o ia no fai bene io ia o se tele tele ke o le te alo ta mi lo fai me o te loto ia io alona ma e lo fo e sto ia fa pe fo le tina ia si vai sa ma to ma futa ile vai ta dane lawa a mia nel to ia o mi siete mo mi sia la ma de sa fo isi aso sa ma ta no e fale ma ta ta no ia wa o le to o mi tele ta roa to ina ta milo mai ai me ta si pe al ta naziona fi ta milo mai ai ia fa pe mai ta o fialu sa ia le cosa tali e vai in freno fa ya to la como ya vi ko in sa ia o sa mon ma ve ia e va popo il mon ma vol ma ko a paisa ia e le ska mai mo fa ko vai ia o se mon mawea ia o nia le tua ni a fia ia ta fumara fa na malanga to ia ai se fu ma ora ta to kasi ia lo fu le tua tai Stella ma tomait uma so mai ma Maria
Ya, tu fatasi o awa me se pati mo le ali o le tua. La ele se asu whanau no, le asu fia. Le asu fia se matu tama. Ele la se mea le na. Tato whanau no, le asu fia. Le angoa ule ua tō fia mo taia. Ia o le ale. Ia o le atu i no le aina e whaau o tua le monau la tōma. O tamaiti, ia la valele. Hallelujah. E tu fatasi o a mo se pati vi ia le tua. Ia o vi inga ma le whaftai le tu o tātou mo ni aso. Fai fwin tō su mai mo tala mai au e mo wina fo le aso. Tō e pō le mātou ta mai ni la lamu. Whaftai tele. Ia o pio au le no fo i nei ni usila me no fo to ina. I le mamau ala ni whare o au mar whare o toi. I mata tatal no a li te ro aso. E vili atu fo i mātou whare mau mai. Vili atu mau mai. Au tala toi ina. I le whailo manga sa tala no ia ai mai. Alu whasolo atoa e pi. Ope na mai tau tala toi ina i na whana. Toi na fo i le wha pito sona na whana. Te loa e sa manga sa. I le wha pitolo na lofa ia. Ai wha pitolo na lofa ia. I tusa o mare lofa o toi. Ina le a mata mai lo matua. Si yo o laro i whana witi. Tātu ki whawhetai e lea tua le. I lona ia nganga marona ia lofa ia i lona whana. Ma tasi le me ponga i ala mai whawhita o li tono ai. O se seo o tautala. Ata whalonga i te miuma. E tautala ai e whamalosi. Yo fo te mini o lofta vei ma. Ma losi la vasto na yata. I matata no fo ite mate ula wa. Ma lo o solo ko ese ala falo. Oka? Wa o ese ala falo. Ma ko ba so. Pero vole kalari. Pero vole kala ka malo vole lo lukau mai. I never die before my time in the name of Jesus. Ya akka ko inga wa kera ai dai. Ko ai kai aro. E kare aka e o lakulau whamau sina, aka reo ko i mai sa o le lei oe. Ako koe whawai bailo. Oi fo ua makua, o makua fo i le o langa soi fua oe. Kauma makua maa rosi ki a whaku, ko kei mingi o kako. Kako pi o kako loko i le tua. Nā kei me wala au mai le tua, ma te me whingaro i le tua. Ai la kako ka awa i lungo le. Ia talanga i le lei fo sto ina, te mua ma te tanoa. E tala noa ia o fia. Ai ana e whai poka ke voiko. E whai poka ke voiko i ka pēra no whai ma kaloaka. Ia wakaloaka. Ia whai ai rea kala, Ai ngalo waka i whai ngā koe. Se whai maa ria ma mawhitanga nei. O pe hoi rea o so auso e kala gobe ar koe. O mea kuma e kala noa mai whaanga nuru. Kala noa mai mātou wawa mawhitanga i nei. E tata nome foi le alofa mai a tia i mai lo te ai, aua pole. Ki o le soifua le atua. E whame foi tala le fioata i le atua. Ai ai le atua i ate o ai lama se whasara tau mai. Leises. E le mwhai se a lama se ana le peti maftana oe ma le atua. Ia tatou mafuta i le atua i temi uma. Te la mona lava le atua temi kata te wala au atua. Dia whaftai tama, whaftai mo oku. Whamarosi fo i lo tono le mātou aina, le mātou lua marwhana, whawhitai tere le mātou tama. Ki alo whangia le atua, sa unia se no whonga mau ni langi. Whatari mai mo i mātou, po aile la mo muat, o tala lilo ia. Tātou te leo i lona mea la o lilo, o whinangaro le atua, e whai le matua, e whai le moto. Ele fifilia ele tua po e laiti a finalo ale tua vatu eu pe on toksana ni pe on mo wina ifo o so o mena lo esena al fai un toksana ni de wapo ela po ele ia ia no tata no la mo fefi ia ka tongi ku ia ku mu panga pe ka ko ke un fali fa mo yana ni ka ke la au ni la
pele ai ia whamui tere le tua la fiafi so whaiso ia ole mo maupopo na ia ai sila ele upokalame na o oe elona tolu whanau lea sa alonga se vai ia ewea e foi se tasi o uso e matua atu ia matau umala o na istra foi atu ina ia ai pea te tonu o vai ate te ne atu no e moeso lava no estai ia ai ole lona tonu nei nai pito to tele ia ina le whanau ma grandchildren nei ina ia wala lea ia ole tala pupu lea ia manuia lava le fiafi Elelei atua. Taimi uma. Ia whaatala whātu pa ia ma le manu a fia potopoto lelei tu la. Le sunga whawhiangainga a besi pole taita. O le tato mawhtanga. Tato te motu mawinaina so fia fia o si o tama. Mea fwele nei a manoa e whaatala whātu ai o mātu ai ngā uma. O mai māsani. O ai no si o tina. Papea hoi ai no si o tama i gai lo palauli. Sido na pele no na lotu. Ia ne si foi tua nai. Ia masaina. Ia o te tonu alo wasida fia foi e lisi wapea no mon mau foi le aso si o tina. Ia o au o Maria Lawaki Samau. Ia wale mwhai ma whaatasi mai ma le tamale a inga. O na o nisi fo i mafuanga. Na o whai e siri lo whaamuli atu. O na o tatu le whaisite lea le tupele ala alu whaalawe lawe lea. Ai no fo oi. E su ese si tupe a fo i mai. Ia ala whai ngō whien whaawa wina ta business. Peo tu langala na ia alo ambori mai peo na lo whaala musi o te maa. Ia o se o whanau lea, o le umatua, lai titi, o le uli i fwoi leo whanau, o le whako. Ia o tasi lau fwoi se mātama, pe o ta o mo fwoi le one child policy a seina. Ia o le whaapea lava no whaawa wina nei a inga. Ia e tasi fwoi lasi a da tama lea, ia pe o le whai atu. O le whaawa wina lava le matu a inga le whaatawa ina o tasi tamai titi. Ia, o le netu la, ia o le awhai atu aise mon mau pupu o le o lango i le mato mawhtanga masi o tama. O le netu e ina, e ese le loto alofa, e le whaalia la so na alofa, ai e whaalia na fōlinga e sawa, ai o le o tua atu, ese le alofa o mātou tamai a mātou. E le tano lava o ola mai. E le sasaina lava o le tama. Pe o se tina lava i ngā whamale wawa i o mātou i teini. A lo tama. E tu wala i eile au ali i a wai whaisiu lava vale o tama. Sa tamana tua sa whaila o tala i sile ia pasta Augusto. Nea se tunga i mātou ai ngari ne tesi le tasi aso o ne whai atu. Po le alewhina ngā lule atu e lo ta māma lo tina. O te le tangi. O te le whanua noa fo. A wawo oilonga. O sa umi la ue whilo ha inga le atua. Peitai. Na ona longo atu lawa le po wawe au le asante a ne wa maliusi o ta mā. Ua le mi whaila ta au whilo tangi. Ona e le i aiso o mawhawhau. O le taimi leo le a luisi o ta mā. Ia e peitai ane. O tātou wala, e le wala i o le atua. O tātou manatu fōi, e le o i whina ngalo le o le atua. Ia, o le isi mea na ngona i lava le whanua nua i lea po. Ia, wa ua tamu whaisi o tō nua e whamawhana whana mai i atea. Ana le whapea mai ase o tō nua. Au e te popoli.
O le afa te le lava sa tupe ave a wale fala me la me suti. Fa to a mata lo ni ta fa i fula tangi. O le toe ina. Ese o la mani mani. Le awa onga lava na umo me lo tama. Afa pe te fa nga ina va tu lava le fa fonga le Colgate. Pole ele fuaina le te le le paste le te le le pulumu sta mai mea lava e tu lunga le pulumu na le pawal na le paste te faungaina a o foi la le taimi o lai e fai ma ka maki ma te pele vai o na me o masa o o me le te mai tia o nei taimi o fa ta ina na wal mea na o le te manatua lava pe ta o fe ta se ta se o matu ai nei nei loa le taimi ko fai so nga se le ni fa sa fai le matu te mai fale o loa sing a o fai nga wenga foi la nai i nis foi nga wenga malo sa fai la tau sala le matu e kalesia na uma tu per matu fale o loa na maua le napo o na avi o whaalonga tuala o te ina wa maulunga ilia tau sala ia o mai lisi tupere whaloloa na whaiwhai ia mai tupere whaloloa ai le ima whai wa mo sili atu isi tau sala e lan tau sala ia e pia se tulanga nai tate loa i ese le ola fua o le toe ina e whaangalunga tā lava na winga a whai fo i tate whaonga ina sana se leni. Tate vili mai noi se aso papa wa mai oi. I halo manui e lau whaftai. O e mana tua whai lau tupele e tā lawhia tia. Gātu i a leo te mana tua ai wa ai se e sau ni Samoa. I na tatongi lea ia. Ia ele i o atu stoi ne Samoa. I le lau o toi sau ne tatongi e lana ala ai tā la. Ia, e ui lava na tinga aina. Sa ese lava la whaalongo i lantara noa. Pe ua amata na whaisana ma vaenga. Pai mai maria. O manuia umalawa le tātou a inga. Sa vai, stui nā tu umalawa i ati oi. O whapea, se au te tali no mai whapea nā. E te ho o mai lawa i nei, mea umalawa e te nana oi whai. E whaatau no wina umalawa. Pe a ato e whaafo i sia lo malosi. O whai atu, tama. Ia, o te tonu lava, o lea lava le finangalo le atua, o le mea na e tau tātou whai. O wa tātou te whawhina. Ia, pe o le tūlanga na ese le whaangamata o le toi ina mātou mawhitanga. I le stangata fo e whaingo fia i nisi o taimi. O le oa. Patu lava whawhua. E se la ola teo i lo unu. Ai na sinalo la unu. Whai mele o tama. Aua toi valia lo unu. Pe ia o yo mama. Na walo unu. Aua toi valia lo unu le angai so o uma o i lutina. Ia pere o le ala o mai le taimi nei. Ia le awa o tingalo o na e toi valia lo unu. Ia au pe wasilia te au le tala si o tama. E awa toi valina lo unu langa pe ina lava unu tina. Ia o sia whanau na maliu lolo tina i lua festivalu iwa. Ia, whai lolo tala mata si o to lua, tamaiti. Tu sa lava pe to tasi na matama, le atu o tu lava i nei, na te tausia oi. Ia pe o le tu langa na e uina manu no fisa mua. Ia pe e whaakutele ina lava maa o no lea i elma aega le nei sa tausia i asi o tama. Ia lea lawa mai ala tausia. Ia lea la walu matoi age Samoa. E tausi maa ua. Ia ai pele moni maupupu na whaftaitele atu lawa mo lea manoa le nei a fiafi. Ia la atu ko i whanau e whaisala moni maupupu. Langa na taitasi minu tele ni whatanga mai le whangan le a fiafi. Thank you, Papa. I
protect Papa and I love Papa. I did all his fit out and I love him. I love so much because he died and I love him. Ya, patalo fatu nei tula le fias. Tulo pa ia mamal. Ai la what's voicing on mau ten for is matuma futai matama. Ya. Ma wona ma ma mission Raima Matosita Mane, Yadera, Mission Complete. Go for the Amni Samo. You're Matamatama, say Matamo or for you today. What to Tosi Matu or Matu. Now they will fear more over no Tosi is the Mamato back there. You are not Matanga. Ya peo wa mai nei wa de de fenga venga de su ya ai peo tomare no de ya o que su so ma venga fo ai no de ma ros ya dan fenga ma fa ya no se au pe na na rengo wa su ma venga de so ai di bo de kai ni ma ya ke ka ya o le wo fa ko mai ma sian fa na to ya le wo ko fa lo ma fa na ya te na wo o le fo ga mo ka fi mai me ma o le fo ga me ma ko likes ya sa sis mo me ma sis ko fa ko la ya ko la de la ko ta la ya ko e sis ke ko ga ko ni ya fau tua mata mais te au i mea kau luk pe fo mere i bukare mistira sa luk wa pe yo lo mai ka ia reading wai ma ko ma ko la luk vestra fie de kalisia mo ke mai eu fali e fai mari nga no ka wa de ko inga de mai no ia ko mai ia ai fa no caso como alguém e for ma vai assuma ma mo for ma e ya ka no ma ya fa ma si mai ma fa mai alo foi di sono fine wa mai mo ia wo vai am fe alma ya ma alo foi si ma ko ai ma ia ai in keres mo paranga ai pauda Take her. Te logo vela fala vai singa o misa fa. A meni pa me singa o kongare se usa pes. O sinai pe lo. O le no fo a fi o le tala lele. Samantha Sambau aqui ele se lá o aquilo faz o lang que faz o colo our only granddaughter makol ato ina leon maliu e inga isi o cousin se matua te au o kama in America la ko yo sa mama come for the past 3 years since my grandmother passed. But ili ifapi fakwa makanga mama fakang lo kama. Wa sa kausia we lo kama me lo like kiki. If I go lo kama for my baby miracle, for my
E se no mai o so la kiki. Ala o mo si o kinga sa fiwa e so na se foi fe avia ia. I've heard so many stories, so many beautiful stories about my grandpa. And I'm blessed to tell you that he's not dead. He lives within all of us. His works on the fight. He's got a lot of different qualities each of his kids have. Whamaoni tau singo I mātolan whanau, e sa wā fui. Sa wailan whanau, au mātou ana grandchildren, e se bele o mātou ia te ia. E le sa wā mako grandpa ia mako, ai kai kawa mako ia so mope mako whanau ka kawa. E sa oere kala si o grandmother e fifi, e kawa ngi ka me ki le au, kawa le poi le koe vena. E lopo a whia vilai. E o so koro e whiulolo koe inga wala o ka whanau kawa ngi ka mana. E kawa ka maro, ai kua ka maro e whia. Ai soia. O ngā luenga o māsi o grandfather sa whai mai mātou. Leo mātou manuia ai. Me, my cousins, my aunties and uncles and everybody who've known him are blessed to have known such a person as him. Ke loele ke le se kala e whai. Because I'm like, go ke le isi le follow mai. Grandpa, may your soul rest in peace. I know you're happy that you met Mama again. Yeah, as we promised. And he says, if God is in the world, if I feel the love of your life, I can't make up. It's a family money mouth. It's so from my Lord Jesus Christ. Amen. Yeah. When aso hapenei e ia lava le musu va ya o lo no o la waki simona wa to fa na ya o to tolu le ma to tinei ya ai o tina ma to tasi o tama lai pa muli mai Samoa e manatu o bela fala e ia tau fiua le o so sai tumu o tu po ia a ka ya le ko o fu la ia se leu as pa tananga ya la kam fa ya se mo ma pu ya male mafkanga male tama ya pa sa simila wak o se tama lofa e tolua mea o te patu saina i e tama o se tama tā pena saoni i so se mea o se tama lofa na umalola form 5 ya o whainoa i tama Martina Malidie ya wa lela no fo tau kita tu ainga wa wo falo blaba ya bole mo fa ya o ya a lo o de si paenga o lo de le ya to o ya o nana mata mai ya o lo tau si ainga na se yo o mai ai te nei ya wa matai ya tau si de ainga no fo ainga saina ole tele tare ni sai tama ya a tele wona ole tare ni ole si tare ni le o mawa lo so tu ya la waki o sefa ole ka muta ole tama ele yo ka muta palama so se bea pe ona mori maunis lo man o toina fa ngai ngol masima o suka o a me uma
Ika. O ke nei loa ni ki ngā mo whai ngā duenga. Ia lela o maku kua, maku doa. Sa o nei lawa me sa anau mai ai. Ia ola, manu ma ola sepe. Ai o tupe, ka ke ki lei tupe. Ia o wale tau singo le ainga. O temi wa wala male tama, wa au mau nei usila. Ia o nisi o temi bili ma karanoa. Ia whamari to ina. O la ka wa kau mauli e whapera. Ia o le sa mo le bau. Ia a malo mai lava to ina ma ia pa ke au le mo bau le la. Ia ai to anga e ba ai umo le o le ainga. Ia o le o tu ina kua ba ia ti oe. Ia tau singo le atu ainga. Ia ma whamungianga foi. Tu ina mai a tia. Ia pa ke kele. I ta mamo whamungianga. Ia o manui ai o tangata mare. Tōrua. Ia maise le whanau nei. Ia. Se mo maku pūlea. Ia tere lea fiafi. Kai. Stina. Ele tua. Tai le tua e nā lofa mananga nei. Pai tato whenua e manu, a leo tua nu, pio leo upo le tiu. Mumalawa whaftai, le ainga sarawi. Me se fo isuro tai me fiafi, ia spoi pasta al kuso. Ia malupa ia na maro to au lotu. Ia me se fo iu woma e masani, ia Masi matu ainga atua lava. Ia o wao. E mono. Una whara. Una lima whara o te ina. Ona peo ta o stela e eisi taso. Ia e lea e salanga sa. Ta mato ma futa lava ma mato e loa e pepe me fatas. Ia e lava se a fino se tama. Ia tua tu la loto. E tonu lava po au ai mai. Ai ona sa ta no lava me to ina. Sa ita o lava se la fino lea. Ia ai Talanga dia fiafi ia o au o Christina la waki tonolo. Ma tonole ia lele awoto to papa mapu ta fagata tonolo. Ia masio ma tamalia o Jaden tonolo. Ia o le system la vetasi pe o tanoma ia Maria sama. E fo ia wai ma ua. E policy fa saina lava. E tasi lava tamatiti, na ne te u matua ai, na nage whenga wenga, o na fia ai lea ai e lava se tupe tausi ai. Ai, o le nia fiafi, ia la ata whai atu matu ai ma pe tasi mo se u. Na e mo fia tele, lea fiafi ai matou. Ai si whai mo mote mo mau. Se tolua ia Dea leo loto, ia pola fo isa mai ene nai sa fai toi ina, po sa mea era fo sa fai toi ina. Wala i ta babi o me tu wai matu matana te Ia, a talo fatu nefiaf, pa ia man malu. Le sunga e whawhenga ina, tena ni whea ainga e lua, na o pa ia man, walau dia. Ai, ele upu whasa mua o te whangaina toina lea. Upu whapea, e pēle afi, ai ola pēle mga rafu. Mua o kongi New Zealand, o pula mga rafu.
mo mengi o moku ke le fo pengi fa fi o fa nga ko inga malo ma ko ko la fa o ia o ko ke le kipi o nela e o la po a ko e le fenga pe a la fi fo nga le felsa e o malo saka ka pe kai fa pe nga na fo dinga lo vai lo kamania e o nga mali e o la pe nga berlin fa ole me ka ua kasingi me ka ua le o langa a wa o inga ia o pa mo ka ko lo o ke le lo me kis e se ra lo ko so lo ko me kis e su ya la fe fe o ka fiku ko sa na su ya ku le fe fe e la ku la fe fe e se foi na ia fa nga fa le la ko mai usa isi fai fea ue whau mai na ngā haka mai whawhawha ka sa uroa lea whau kongo sai a isi fai fea whaka whau a lea par whare kongo sai nga ia o kaka lokula e oso na morika ke longa e whapea whaere kou e karesi a ngole umi ko ma whika ma mar fai fea ule kou le koe whikai o le kala la pa in whai mai a maua so se kei mai na koe sai nga po afi fafika uli makango mai oua ke lua whamasi o inga le whaiwhia o le ngā ruenga ngā rea kua e whamasi o whaiwhia a le lua ngā ruenga o e ka pulo o whai me lo whai me whina lo rea kua whai o kasi rā rea kana ko inga nei po le hafu e la whali i kongo mako e karesi e le kai ma whainga a le sero uko nang foi o kasile faku o ko e kai ia ma ke ngofo mai matin ka u sapsui do lang e o lo nasa o fa so wani ki dia va ka o so oso o alo ka por mo fanya pa mai ko inga ke e mama wala ka ale mo ye do la ka ahora sagarle lo yo no por curva ya son que aquí e kana ngola banga ye no o ba ko mai skoin o fa ku ya tin mana uta vanga na a skoin ya frema o ba ku so fon ia so se kemi nga kemi e fai ku nga kana ya ma wa fa ma wia ma ngai na plan fa pe la sufa ma sinangi e o ko ma fa e ke ko video ku va de la ku de so lua uso son fua o la sale ngamali ala so lua ko e o foro ka ko per ko e fa ngol fa de pocos makama e o uma la son fua va per la so lua ne ko au mo el ponga le sale le kana mo meriu ko o foi na o fiu ka wa ngo ke ko ka ko fakse le na le ko penga nga ne mo sio ka male sa ka o gro meriu le ko e meriu na ko ngo uma no po nga ka nga ma me o fa le fa ku la ki fa ka si skausa po a fia ko fe ka fa uma foi um pouco o ano vai o va comer mas a marca é pouco o tomar né o nem cari né o ia uma massa um de dia para cani né ko era pisamo o a fufu a foi na fainga ma plan de quando ma o ko inga fai ai o misia é a o foi fio que é uma rua que ele causia fio que uma rua o ferro vai nas é canão mango fo causia coinga inga no foque que não foi na via lema que bom e vai cap famo yang ala mango coinga ia se mun mau le kira ya le tele se mau ina o sa ake fina la
Nai mimi si tui manitua e si o matua tama. E lava se tasi o tūlanga i pusa siri ona. Na whaanga tae tia. O taimi whai ai ia i tapu pena pinanga foi tā o mai tofingo le lotu i tatitaita ia sauninga. O te viri mamao mai lava sa moa. E si taimi e whisiri mai ia lele a wutu. O tā pena mo sauninga i vaiaso. Ia o te whale ango lava iai. Te rawa ai o tu lava whai tausau tu spa ia. Ia ai o te mina na te leilo o mo'la o bili mai si o te mā. E taama iai le au tu le aso. I fsio soali atu iai la o tāpunanga. E le te taitari tuari mai na si o te mā tu langania. Fia fia tele ai o bili mai. O na whasoa atu fo ila i o ia me whaamanulama atu nisi mea e le o iai whaamanulama. I le whionga le atua. Pio isi tu langa na o te misia i lava o ia. O nana whaasoa whaale nganga i atia. O nisi taimi o le lewa le pō. O te ali tōru, lua, ai te tangi la o telefonu. Ai o tango atu, o tupai. E tate, e se lava o tala mama. Po e se ne o tupu si o matu a inga i nei New Zealand. Ia ai le ai, o le bili atu lava. E asi atu po o hao mai au. E bili atu e whamai wa moe o na manatua. Wa alofa atu e ati au. Ai mesese o tuangane, o no ma uwarani mufo si o matu au. Ia, e te se whai mai ia, o te pole. Mufo United talo muma ua ai. Ia, o whamai ia le ai. Whaamanuia o taimi o malama mātou te tala noa ai. I whaai ulawa i se whaamanuia no mātou. Ia, pei o sina hui mauna. Ia, ai mese lava lo mātou whaataritari mai. Lana malama pēle tu e watu ai. Ia, ona mona i lava i whaamanuia o na sa mātou i tā pena lama. Ona o lani tala noa ia i mā ua. Le ala watu o nofo le tu sao. Ai, sao whapea mai, whawhese au whanau na o mai ne ai. Wa uma fo i le taimi na o sao i Nusila. Ai, taitonu fo i, sa te lese au ngā na rei ona o sao i nei. Tele whawhita auli, wa uma na whawhita auli ona o tala noa i se o whanau, le la tonu nofo i nei. Ai, o taitonu, wa o fo taimi o tauna o tue fo i atu ai. I tatu ai ngai saina. Ia, ona iei nisi o tūlanga o malanga sa manao. Whataunu i nisi o nā ai ngai tuanai. Ia, ai maise fōi ia savai. Ia, ai pangalea. Ia, wale whatasi lawa le futia mai mene. Ona ua. Whatua tasi lawa le pule le atua. Ia, ona a mea isi o mātou tama. Ia, ona mawhtanga whatangata ia e whapena. E whiulawe tama whai. E awane o te tanga, ai le mawhai lama. Pei o na tau atu fo i le taimi ina ua umaru naola. O na a tei tatu lama ngā ua e nai tenge i nei. Taimi uma tu lama o na ngasi. Ia ane whatu ia lama o le mawhai o te tani loi mata. O na o le misia e mo i lava i lo utina. Ai pele lava ia te au si o tana. Pei o le tu lama e whaamanga tāi lama i tia. I matua mai na la le mawhai. Ora, taimi uma matua whai. I sa whai atu, whaawhenua i atu. Ai matua mai ia, te le lama i misi, ia i matua ua matua ua moa mai. O sa whai atu, ma whaawhenua i atu, ma ata atu ia i matua. Ia, o le tūranga lea whaisa o naona i titi lama. Ai whaaftaitele lava tu o kālesia. Le taimi po e tōwhia ngai o su mātua te mā. O hāwhoi ni o na wha. Te se mani o na leanga. I o tūranga umalava wai leila ma se tasi ato o tōru. I a whale o le tū o tōwhina ngai. Te se po i mani leanga o su mātua te mā.
ngā poni na winga ma ni upe le tau te mali i tau whaafonga ma le tau pare whia ngai ai. Ia, whaamoni moni whaamangara i a te ia, wa ona o le tua lawa, i tiri whia tangata marone loto. Ia, ia mangi e tēne lawa, tato waftanga ni a whiawhi, ma sunga te tai a me se fōi i a pasta a kusu. Ia mai pa ia mai mamano tato waftanga ni a whiawhi, partai. Hey everyone, my name is Rudolph Awaki. Yeah. Hello, o Tofafine o Ben ma Elena. O Mako le whangawa Finawa Awaki, who is not here. Yeah, se whaat se wato mon maupu pu e winga le mako papa. So, sorry. Yeah. So for me personally, I lived with Papa and Mama and Papa in Samoa for a little bit. Mama and Papa helped school me when I was in Marist in Apia. And so I'll just share some of the memories that I remember of Papa for myself. Number one, sa okingia oi Papa. You start to believe that you're dumb in your own head. So because of the tone, of the voice of koi, ma le volume, o le kusa tone and volume, equals your fefe. But at the same time, I never doubted Papa's love for us. Another one is myself, Fafo and Sharon used to live with Mama and Papa in Samoa, and Papa would drop us off to school in the truck. So he'll drop Fafo and Sharon off to Peace Chapel first. He'll give them maybe $2, $5 for lunch. And then he'll drop me off last and he'll give me a $10 note. So that's how, it is what it is, but hey, I won't miss it, Two stories that I remember Papa. So over the last 5 years, every time me and Ben would visit Papa, he'll tell me there's two stories that he always told me, and it was just memories of us back then. The first story was about when my parents put me on a bus from Sangapu to come to Kuangai. I think I may have been 6 or 7 years old. I don't know how many 6 or 7 years old can go on a bus by themselves nowadays, but back then it was normal. So he put me on a bus my parents put me on a bus to get a vai for my grandpa, for my mom's dad. And then Papa would always say, yeah, sawanga oil basi. So that's how I knew Papa really loved me, and he really loved my mom's parents as well. Number two is he built a carport and a driveway for our house in Sangapu because my dad bought a nice, expensive Chevy truck, but there was nowhere to park the truck. So my house in Sangapu, it's on quite a steep hill. So Papa, so my dad must have went and said, oh, there's nowhere to park the car in Sangapu. So Papa, I think maybe close to the same day, he arrived in Sangapu with his truck with heaps of wood, and he built the carport there and a driveway up to our house for our car to park in. So Papa, those were the same two stories he would tell me. The story of when I got put on the bus to get the vai, and the story of when he built the driveway and the carport. But in those two stories, it showed me that Papa didn't just love our own family, he also loved the families of the in-laws as well, and everyone that's around him. So thank you, Papa, for teaching us to not buy an expensive car until we find somewhere to park it first.
And say hi to Mama and Lola first. Thank you. Hey everyone, my name is Ben. I'm Rudolph's younger brother. I haven't really prepared anything like him, but just wanted to say how much we love you, Papa. Thanks for everything. A couple of memories for me personally was whenever me and Rudolph would go visit my grandpa, he always asked me when I'm going to graduate university. But sorry, Papa, I haven't finished. I've got a full-time job now, so yeah, just all the teachings that Papa and Mama passed down to us, we're really grateful, and your memories, Papa, will always bring happiness and joy in our hearts. Thank you. Ya, patalo fatu lu malu, wafia ila roifo ni malu, yon tulanga falupe, suo la sunga tetai. Ya mesefoni ma ABCS kalisia, ngata ilea, ya, aingo sio tama, ya, mesefoni aingo sio tinao, tatofatasi lia fiafi, aingo tonai, ya foi la aingo imeloi palauni. Ya, ole afaili matu mulimau musefanau, ya, olo unuo siale la waki. Lo Jimmy Lawaki. Lo Stella Lawaki. Ya. Ola fai mato mulimau, ola mata mulimau mato ainga ile. Mulimau lo watali matuole o Michael, so Jimmy, Stella, ya, on ofai ua tulei. Mulimau pupu. To ina leo to mai, aftai. My name is Michael Lawaki. I am the grandson of Tupai Lisa Salusumi Lawaki and the son of Siale Lawaki. First of all, I want to thank God for this day and for gathering all of us here today. And I also want to thank you all for coming today to celebrate the passing of Tupai Lisa Salusumi Lawaki. Papa is a person who is very kind. He's also a very funny person with the jokes he says. He is also a strict person, especially with the way he wanted to teach his children and grandchildren to make sure that we would all be successful in life so that we could all get good education and good jobs. Growing up with my grandparents was a blessing to me and my siblings. Even through tough times, my grandparents were still there for us. And that is something that I will always be grateful for. Growing up with Granddad, I always was there for him if there was something he needed. My relationship with him was very close because I was around him most of my life, and has taught me many useful things for life that I will never forget. One thing I will never forget is when he would tell me the stories of his upbringing, like talking about his family, his siblings, his children, the food they would eat, and how they were taught. These things showed me how far he has come and has inspired me to be like him. Papa, ya manuia lava lama lama. Fufu Yesu, amen. Papa is a really nice and kind grandpa, and I'm sorry for your Sprite because I drank it a lot. He always like loved me and took care of me, just like my grandma. And me and Stella would always hide and stay away from him so that he wouldn't get a hiding. But Michael was always there for him. And sometimes when he caught Michael's in the bathroom doing his hair. I was the backup, but I was also in the bathroom. And Stella was there helping Papa. Papa always like loved
loved us since we were like little babies. He's like basically our second dad. Aloha everyone, my name is Stella. I'm Tupai Lisa's granddaughter. My grandpa was a very kind person. He loved and took care of me and my brothers ever since we were babies. My grandpa loved to kafao. He loved going to the beaches, parks, going for rides around New Zealand, and going to faraway places. And he also loved going to the makikis in Angeli on Saturday. Every Saturday, my grandpa would ka on the door or his wall to wake us up to go to the park or the makiki. Even at 7 a.m. when it's not even time for us to wake up. And then we all have to get ready. If we go too far, we go early in the morning at 7 and then come back late at night around 5, 6 or 4 p.m. Papa never hits me. It's always my brothers. Even if I'm being thrown in the car, the only thing you hear is "Gawile." Or I'll just get like a small car from the office. Every morning for school, I always kiss Papa goodbye. And after school, I always say hi. Now that Papa's gone, I have no one to say hi to. I'll kiss goodbye to Papa. I know that I was always a whanonga child and always got a yelling from him. I never thought of running away or doing something really bad to him. I will continue to pursue or do what you've always wanted to do whenever I fulfill your hands, to be a doctor. And I love you so much, Papa. See you in the next life. Amen. Ya, malo. Ia nau tu fa fonga mo mau fanau. O to michine to. O fanau to ina. Eles fanawa. Nama bala martinale ai mo fesi lepa. Ona au mai leo lo fanau o tu i to ina. Ia ne fa pele ona te pu o la tu ola ma o lai ti ata mutito a. Tau sanga afalis, tolu tau sanga olis. Ia, o le tele ala o langa tamuti. Ia, sa tau sila ba to ina malo tua. Ia una o ia tu tu ngia fa le malo. O na sangi o la unga ia o. Ia, pe o le tulanga na aiona. Tele o tu o tamuti marta mao le aina bizeti. Ya, waktu si faham mau tahu. Ai, mama futanga matupai salu. Ya, ele o se mafutanga fai ngofi. Ang mafau wa neto ina. Ya, pia mo le mau se to fa fine. Ele fa ali mo so na fifia yo na folinga. Yo. Ai e ele te ni fato a mo moli mai ai e rofa to ina ya ja tata no long tua so fu long tua ma vidi meglio long tua ma tanno no fia to pais ya bene ni fai yo ya ai
e mo e o wa o talo lo o langa ia la tiana i merele a tela i me se ya ona lo langa ne ia e fe filo ya me le ima me le ala le si sa ma ia ai ol mama ftanga na mo se te ma le lo fa yo lo te mai ja ele ai se me o te le mana o ele fai o to ina na ia ja na o la ba na ta to ina lo tau ono lo fia tofo ia ia fa me to ina sin kwa fa ka kili me wa na o ia a ko le lua tau sanga o fatali ono la ba ai le vol to ina la wa mio po la tu ina tanga ia la fa to ina ai a va ta mu su ye le wa mio ai le lo to ina ele tai uma lo volanga una le tu ina na ia e mise le langa ta sa ia lo tanga na tai e tai o nei tai o lewa maliu si o tama o ese o fa mo na le tu la o lewa fo fanu mai mea sa fautua mai e tau a me si fo tai o lau te tono kolis ma noa on va pemelo lo tama siale ya ia se mea se sa o fiu ya o va ku ya pai o lo si la fia le tua le to singa ya le ai se mea se sa e fai ya sa e tausi sa e fautua mai fo ai ona paulava ona roso fia o le li o la pe o tu langa le ya o na mo mau le fiafi ya e ia ai uso mo tu fa fino mo atu ya pila ba wa ule pa ye pikulo matu ainga ya ona tu langa fe o langa petai o lewa sunga fa fe ngai ya kuso pa tai tu la bela su ki lo la volta mo fa yo to mamu tina lo gola na ti si la fia mi o kuso tam fa ina ia o mo le tua o te dia le fa ta ai ele maliu si o tama ya ona na upu la le o le isa nga lunga to foi o matu to ya o ele na fa ta ai ya na lo le la mala ni la te ia o la mona lo fa mo la lo loto malu fo ele afia ia o lava foi upu fo tu ma so tama ia o le a tausi ai ia o ma fo pau le na lo fo ma le ia o le mo maulea ia manuia la malanga tu pa sa lu ia ai tasi ase melea al sunga fa penga no si foi ai nga lua ma ai no si tamai mai lo te lo alto ina ngai o te to ina ne ya to mali ni fa ma ngalo so ma to tama ia ni se ya la fo ye nu le ina na i halu to ina malang malu mo fa ngata ata to no fo fa fani fa na le tu ia o mo maulea o po i ia lo ve su fa tai amen sauninga pe na poto le nei tuna ia mori fa tele tato tama falelani ia ona na pule fa so fa no mai no to so a so to bola ia ile aso fia fo io se mato tama ia masalo ai tilo i fo no po kalami ia o lava ia o lo muli ai le ngo si o matou ainga ia o le wi ia si o matou ainga ia o bautonga na waki i au walo ia ua o fai poi atu ia tapusoa le ato maru lau fai i au walo
ia ele o awe mai ia se o to lua ia manisi fo yo vai ngal fana ia ona o nisi fo yo fo fuanga fale ainga ia ai na o se tama le alo na tol o Mary Filifilia ia o lewa mai ia le nei tu la ai masalo o la wata no le va ale o malanga mai ai se tasi fo yo le fana ia o pe o le atali ile o le toi ina sala tausia ma le lo matua ia o le li ile o Hinkley ia ai o te tali tonu ia ua whaatau mo man ia lana malanga le nei taimi masalo i si taimi le aso atai au ia o na whenua ia lea ai o le atu ina atu mua ia se mo le maua se tasi o le whanau ia o na o wha o matu lea. Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. Trust in the Lord with all thy heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Talofa everyone, my name is Mary, and I am Tupaina Sasa Lucy Lowaki's granddaughter. While Papa isn't like the others, he's very special and he's always happy. He always brightens my day with his jokes and his stories about when he looked after me when I was little. He cares a lot about us and gives us lesson after lesson so that we can be good. I'm thankful for having such a wonderful grandpa like you, Papa, and for giving me the nickname Mileni, which reminds me of how you would feed me watermelon juice. I thank you, Papa, for teaching me how to read the Psalm and Bible, even though it's really hard, but you encouraged me to read it every day. I miss your smile and your laugh at home, which would really comfort me when I came to visit you. I miss those days when we would stay home and watch TV all day without anyone telling us to turn the telly off. I miss doing it for hours and then you giving me money to buy candy at the store. I can't forget how you would always keep your goodies in your rental car. And then when we finished massaging your legs, you would give one to us, and it was like a reward. I miss you so much, Papa, but I understand that God has called you to return back to Him. May you rest in love till we meet again. In the name of Jesus Christ, Amen. Ole atama whai atunua ia mo sina tala fo i pupu ia ile mafutanga masi o mātou tama. Ia masalo foto atoto e sila mai lea ia te au. Ia na maliu lava si o mātou tina. Ia ma o waluatu ai fo ia. Ia wangalo mai ia te au stoi ina. Ia ai peitai. Ia na o whaanonga mai lua mai. Ia na utama whaia lea te o mai se iasi. Ia pe o na o le tele o lo langa. Ia o le mama futanga lava masi o tina. Ia e o te whaiaso lava ia i una o te loa o mātou tama. Ia e o te leo te mesa wā ia te au. E nā lava no nā lofa. Ia ai pei lava o mā ua masi ale. Ia e la iti ai. Ia o le tele fo le nā o le sasa atua ina. Ia ai o se tamai whaangaro mataa. Ina ua tau atu ua whata o to lio i le mautanga ngase. Ia sa mātou tau na whai lava ma nai o uso fo i sa mo. Ina i o mātou a wai mai. Se i o mātou tau si ona ua mātou vai mai. Ia ua mātou lua lava ia rona o atu ngā rona mai. Ia ona o e te ilale toi ina o savali atu i le whare mai. Ia na ona tilo mai lava ia te au atalua. O whai atu ua. O whaale tonu ata mole ua mea. Ia au ata. Atu ua walewe vela lale ua mea ta ua mawhanawhana. O tala pe o te whaalo to tele ai. Ia a o te tonu ia te au. Wana tua o tua ia o mawhatiha.
pei o lea whatua ma whana leo lo whaise o te maa. Ua ma wheloa i ma kua whawhitai mai lo o mai. I sinei taimi po na ma futai se ia o lawa i na maliu. Ma o whapea e ai leli i. O te whawhitai, ona ole nei te mao se whaamanu yanga i lo o lama. Ua ia mawhai o nā wa oina o se tele, i le tele o ni mea lelei. O winga o le toia ina. Ina ua manu no fore whana mai. O le fia pepe ia se tulo. E whai mai. Ia o a le pepe. Ia a o oi. Ia o oi o lo tina. E te whaia lava la o whai au. Ia no o whai atu le kule lava oi. O le ale me te mana o ai. Ia o te whaia lava. Le mana futanga le te mai te ipupu o le fia lava. O le fia ia e tala no mai. E pei ua ngalo mea e lata mai. A o mea leite nā te mana tua. O mea yaso ia ua lewa. Ai, papa, o ngā luenga le lei uma sa ia whaia. Ia o le atu mau lai. O a fo i mea o onga. Sa e a o ina ia. Ia o le a o whaasoa atu le whanau. Ia ai meise o aini. O te whaawhitai e le nei tū la. I ainga fo i o se o tina, ainga o se o tamā. Ai le ngata lea ia o ainga fo i o se o te olu o whaapea o na mawhai o na awa mai e mori na wina fo i le nei aso. O te whaamadulu atu fo i le strunga i whaawhiangainga ai mai se le pa i o le tau e kālesia. Ia ua o te tari tonu ia e sa o lava ia nisi fo i o usa matua nganiwa o le toia ina o le matua i o te lava. O le toia ina fo i ai ai se mea e nau i ai. E pia whaali mai o na wefo ngani e ita mana o ina ia whai lava le mea mana o ai. Ia ai o te tari tonu ia e ese fo i ia tahata. Ia i tō alo o wha fo i ni whaale tonu ia alu ia ma ni whaale tonu. Ia pia ia le anga le leo le tua i tonu le kālesia. Ia pau leo se moni mapupu. Ia o mwhai ona tu ina atu le nei tu la. Ia o te whai ai nei malawa le suafa Yesu Keriso. Amen. Ata mai pea e fia le tua. Ata mai pea e fia le tua. Ata mai pea e fia le tua. Ata mai mo Yesu fia le tua. Malole on sa. Malole on sa i pa ia talanga le whanaluenga miso le kālesia. Ai, tō whamali. Le anga na pauanu e o le poe le tō whaitai au sisi family service. O le awa non nei, o le atu se tasi ouso, talenga i a aonge, tui taualpini, ia, o le rile le titi ia tea, leo le asau e whai atu se por mau. Patalo fatu i le. Mamalu o se sao e mautane. Hei, hei! Hei, hei! E ai ma se suka koe lo fiai. Au ki roi mano au. Moho tapena tabufuta. Ai sila lo por kalame. I lalo ai le pito i lalo. Il fa per taliolo sa wei. O le mori mau a inga mo wo o lo tula ia tula
le o o se bo le ai ngale o le tama whanau le ai ngale ma le tamale e uru talala mo li mau whapea e mana tua le anga le ia wha wau me le o le ngō tui e tui mai le ai ngō siuk ta mai wha ala i paloki e ngō fo i aungi ai ngō siuk tina i sai o le tamaloa e ngō i alo isi sa no fua o ngai sai i le ai ngale i le tama o le toe ina le. Whātulou le maru, ale au whaanga ina pele o kuto ina vane pai o swafa, tupai sā, marwhitale ngā sā. Awa au whaanga ina upu tama, ona lata mai leo ia, i lo whatu, a o whaila o mori maru. O lo tama, te iwa ngalo le whanau wa to ina, ma le whanau wana le whanau, ma le whanau wa le whanau wana le whanau. O lo tama, o le uso matua o le to ina le. O lo tama, ma le to ina le, e papa e se le whanau wana. O lo tama, sa nofa onga, i le ainga o le to ina le. Le tamama tua i ala waki. Sa no wha o ngai siu tama. Sa no wha o ngai lo grandmother. Mai wha ala i paloki. O le sanga lau lo grandmother i nofo i ala waki. Le tua a o le tua ina lea. O le mea nofa lea le tua ina o la waki. Ma le tua ina lea. O le tamala vo upu. A wha matala e sa rū se mea. Se pewa e wha longo le whangongo. E wha toso lo loa. A le manino i upu. E ala ona wha toso lo loa. Mana mana o nei e maua le mafua maritata. A le tangata fo i lava e lua laina maria lau whalo. O le mea lofa le nā, a le atua i asāru. Na tala no e sāru le teine seine e no i a whale. Nei wei no nofo lotama, ma le teine seine e no i a whale. O mātuana, nana nofo, o le leo le whaamutala upo sāru. E o mai lawa i le so, a wha matala fu e sa lu ngafa matalo le aina. E te fia wha longo. Ne inga wasa tala. Hao lo talo la un maulin fia. E mana tua le anga le wha a wau me le. E walau nei le tua il tamai asa. Tu telefoni atu i ata. E mori mau le atari i a pauli. E te orpe le whalema, ai whai a pauli, wala wonge sa. E tala noa mai le tua ina lea, e ngafa o aima. A o le tau tawa lona manatu, na whai mai ai le tala i ata. E le wala awa ui awa, eki. Mai, e le mea leo ke manga o ke whae kua ia oe. O ke manga, e sau seisio le whaanga ua loisi. E ngofo i la whai. I le suafa o le tātou ai. I vailoa, i lalo o lau pule. O anu. Utele i to ina. I know one.
lua va so to vile to foi pesa o pauli ali ni vile sau for mel to ina eki o le asa kala o fesili lo to sa nu ale wingo le mea ale talala le ele ngalo ya ja eki o te mana tua le anga le lei o lo te ma ia te maluai le anga o le ngalwenga lo te ma na fesua suani i la ua onga i lo matuai o le wila vili vai lo te ma a o fai ngalwenga i kusimika i pisi na malepe ia te sa fati ti e isi vai e le ngalo le angalele o le mea na ia nau nau e fai a mai seisi o le whanau aloisi e wha wau iai le angalele o le urutaro le muri mau e mana tua le angalele wha wau le angalele ono le sua foi sua mene Alo haftai musalo la sunga Filippo o ya lo avanon ne ia ia le tua le nei a fiafi e tono a vela fala ia e vela e pea a fai umi sa whamatalanga na sa amuna e te tau foi ona umi foi ma mawhtanga matupa o le umi ana mai ai tu tonu le kare siere o le umi foi nā le ma mawhtanga sisi tu pai ma si vai tai na le ua na to ua mai papa toi le sa ye ma ba ma to ye o mai nei po se le sa fa ma to ye se yo ona la o le la fa le fo ma to ye o ma tu o si o wa fine le to ua foi nā le mātou mawhtanga. E alai le mātou shāku. O te tamā e siri e le whapeo no tōmu le mau. O te tamā e whautua. O isi taimi e pēno mo le mau iso le whānau, pēo siti. E vili mai sā moa se swani tō le tuspani. La forma de mafta. Ese le alofa. Ai na wa umale ola silo matu si vai. O ina na suyai si to ya ina. Fapu uyel mo mau. Noa mata noa mali sunga ya tia o atu sto i ni fa ma i ya sto nai ai sa na beau ai na fa na la tele i o men ta no ai to no na ai na pa la uli na na ko kalambi ma na fo fa tu ya la ta la papa le luai a fina ngalo le tua te alu sana e te alu ai a fina ngalo le tua e le ai ta te whaiti si masia e ai na wa umara na seifua wa ese ase la wana
Tele ana whautuanga ma ana whautuanga lei. A popo inga te tonu le ngā rianga. Whamtala mea nā matai na ngā rue te tonu e kāre CSS. Ai tau rai ala na whamtalanga i le whenua i wharisai palau. Ia tue rau tala tupa. E se a palau e se liusi. Palau li o liu. O saina o liu. A le whala mo tona en whai o le whaasa. Pena la malanga msa un. O te toi mawhai whaasa. Maftanga mawhana whanana mātou maftanga. E look forward lava le neito i nai po aso rui o le mātou maftanga sa tu. Peti munga ma wha e whaatari mai lava. Le mawhai na mana. Peo sona fia fianga lea. Sona look forward le aso rui o whai e le maftanga. Wha asoa ma wha longo ai. Nana whaasua i upu o le tuspaia si o mātou maftanga. E le tō te iu maftanga. Awa o mai o tō rua ma si o mātanga. Ma si ana whanau o si ana. O mātutua ta maiti. E nā amata mai e sāwhika. Kura e ma whawhon tāunu whawhata mai. E se a se la mona. Na o mi mana na whaasua. O ana whamamianga mana upu. Filipo le whaama. Mo tai ao me le guna. Whaasua mfuafua iai. Awala awale whinua le whinua. Alo ma whinua le tu. Sunu maule a fiafile i tele a me te whianua i māko mawhtanga mawhawhai. Aina na ua nena whore whala le tātou tai. Whawhtai e lau sunga le tai, sunga la watu mo le arinoa. Whanui e te le atua le tue sa lino stani. Umisi pa. Me atua pēoi. A tonga i wana ato i whaisi mawhtanga i whai. Wao leo e ato. Ai kalpea i le tua. O ana whamani anga i lo ua whine lea. Mui maua i whiska. Tiri whai o mana i anu ai. Nana ufu. Awani nga tai. Tang whai. Ma mea tele rea tua le tātou mawhtanga i mea fiafi. Suafa Yesu. Amen. Ia, whaftaitele lava. Masalo ai ua le ai seisi. O lewa ai atu. Ia o lewa te al se furu. Ia, tu mako le a whakakopi au sumoni mau. Unga foi le wafukanga marakamangi a pa. A kosi te sila o mai le sile kongui. Kasi le ngore misi ai. O le o yailo mo kongui. Au keilo o le api le lunga le kua le yelo mo. Wa ula o le uia pa. Ile maftanga foi male tamai atu pa. Ia o keilo ai pesta o young grandchildren. Ko inga le pa kele o kai me vile ko ya una venga se me manga oi. Vile me o ke lo ku fali. Si kala mo ya o me ai o ngafa me o ainga kala mo me ya ko inga. Ile mau mafukanga o sikanga ka foi fifia kai kai lapis. Pe yo ma mau si kasio muli mau.
O ko inga fie fai ka muka fai lau me va pe ngam. Isa mua la nga ai o mai fi ko inga la ko ka la pise mua le mu fo ko le ase be a mai e fali. Ia ke la ku le fali. O le lau markivi ia ai ola mi mea ia ka ke o ngau kafa. E o ai pusa pi supo o le mo mai maliu mo me ia e lalo uma le lau le ko i. E ke la nga wala au mai yang fo e me fia fai. E o ke la ku isi aso ko ya ku mu fo i wo makwale au ngala. Pe ku ba o mu fo i al sa wala pis. Alang ke e gang kalapis ko lo ele ko ya ma. Ai fa mai ar ko i ma. Si mai mau ke mangu ai mea nga pai si se asa mua nga ye fau pau nge ni sila nga umale nga kia ele ko ya nga me os ko inga foi fau ku me foi la ulama I fai ngo sia ku ruom sia fa ngau penga ko ngol sia ma ko wa inga e fau ku ar ko inga o le si me le ko inga le fai me le o le singa uma kau moa mo ia fai le e va ia se singa e ia o si kalanga ka ki fai mo mo ia espesang kalaula fai ia le ia va ia se singa ile la kalaka ile temi no mariu ai ma filia ko ia ulas koma ko ia spalele ma filia ko feng ia Pauli mai ko inga la mo ai ke mo e saulo no fa kule a Pauli fa ku ko inga o le mo kai opisia ai si o mo kai o la kula ia yo ale le o li la sko mai o ke ki le o fale o la ku makala mo ke le a me an kal mo me ko inga mo fa manguia mai a keu lo ko lo mala fa ngau kai mai fo I meo ke fai me vida ko ai denga wenga mo sao ai nga ua maliula ku pa I asko nga ia sa le nga ku va ko mo le lang o mo folori mo ko ma fo fau le me nga nga ko ai ava mo pa mai pau to kala le ko ava mo e sao o ke le sao la scuola le ko walu le scuola ai mariu pa I le magao la sa la so ia la sa ma so o ko mo fauli fafkai ulo ko le ko o ko vala au me ku pa wa ko fa mangu yang nga ko ia le ma mai mo alo lo lang bala ia pai ia ole a misia foi oi le kilo me pa ai como ka ko ainga ai kai como lo ia me le o kau sai dia so un fo lang yo lawa le vong sa un no fo e ku ka ma lang so fa Yesu amen ya fa te tini lava pe on fanya tu ma lole on sai ele upo masani na tala yelo matu to malea fai ile awai le fai ono to fai tayao ele le ufa fongon pa yole saunina yelo fina luenga male kalesia mai se ya o mai masani mori mau al fanau nisio o uso matua fafine ia e kumea ka magikia fa mai o ia le pele toina ia e saolava ai o mana tua e tasi ale me ta o golden child e saori o bis wow o leu ono sufito to sanga leu alu lo suvat ai wow vo ele leulu matua o le generation le ai mako o le tele o le uolo o to ina mea
e whai o i eise o anko sia mo wanti. O lo fia i ua le fisia, e le ori ia, e le vanga i e motumba, whartau mo tupe, e lau te le fisia, a o le liide, leo to ina leo to. Ya. O to ina le ma mafuta telo lo wolanga. Sa whaia o mo na tari. O sau i nei, ia ta afo i o langa ma whai fuifusu anga maise o ri e wha maise o osari. Ana lia te le ila i tuki e tangata li whea tu ua malo whasolo atoro au vai. Ua malo atoko ngai i o timi. Kole inga ko inga lea. O le mga rau whafonga mori maua nisi o uso me tua wawhine. E ala una fasi mato o le rofa. A o mato. Misalo ele ase so ka ko ma ko e fisia i samo. Ai anga fasi o ige. Ia karo fai o leon fai pui. O se toi ina rofa. O se toi ina e rofa i. O au o lo tina e unu matua le whanau lea. O le ala na ia e no fa o to fa fine mal martina ai pe o to ina le sa mama futa mai e o le mena e mo ia ai sa o e anua lo ma ho fo i si o angos mo anti ia lai te wa le fisia e la te le fisia o ai ia ai wow ma le o nga to o le upumoni, wao ngāre sasa, wao ngāre fasi. O ai no matua, ma o lor tuspa ia, e sa oa, e te tau wale tāre tua le vale. A oa o mo whatonu le tama, a o ina matua, e le to te, se tele tala anga peo ni whafonga, i leo langa ma le soifuanga o le mātou tama. O le tasi iwa fitu bua, o le tausanga nana, pasi e whai launga whamaoni le mātou tama. I le ekalesia me tisi. A o le se tangata whaingata, ai whawhatai se o tama. O le tausanga le na su e whawhailau ngai, i le ekalesia me tisi seina, ma pasi ai le na whawhailau. O ina malanga ma si tia i, sa wai whaawau le tofi whailau nga, a vea ma oa o sosoani. I ua ina ia tausia le au rotu i kailoi palauri, ina o whamano lore sunga i whaithiawa. E la fo isi au rotu i tafua maoto. Ia o au rotu umana sa ma aia e mātou tama. Le mena e me mita ai o roto. E rito ina nei, o ana ngalo e na tau tua le fina ngalo le tua. Le pio le whafonga i mole mawanisi o whanau. O le tala anga o to ina. E le titi. E alu le pōma le au o whamatala. Ai, o mea lele, e telefoi mea lele. Ia ai, whawhetai, ua wala au mai lo na matai, o loko whapea o na whai. Ia, praise the Lord. Ai, o te manatu o lela a whai, usi mori maua mātou whanau. I lea leo le asau i lungo le screen lea whamau, mole lawa i leo langa o to ina ma wharalo.
Before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never, ever end. How I'd love to dance with my father again. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me, yeah, yeah. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left $1 under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step,
just want to speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. I just want to speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus, 'cause your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains and Jesus in the streets.
Mai se pati e vi ai le tua. Hallelujah. Mana yo no tulai mai. Awa tumala nganga fa loalo. Malo fole o sai. Malo fole lo tele. Mana tulava wa o meri tato ma ftanga ni nei po. Pe chayane yo no le toi po so tato tama. Sunga fole fa fenga ya tupai sa lula waki. Avi ia le tua le po whaftai lo nanga paia. Tai mai ne fiafi. Te ave se pate vi ai le tua. Hallelujah. La tu sunga whawhenga pasa o kuso. Hallelujah. Si ato au i le tua. Thank you, Holy Spirit. Peselia, fia tu pa ilu na wheelchair. Amen, amen, amen. May I so pai te di ele tua. But smile. Hallelujah. Ole vi inga le tua ya malupa. Hallelujah. Ya ilo le tua ya na na wei. God is spirit where is the Lord is there to freedom. Amen, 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 amen. It is so. This is for you, God. It is so. Kwa hiyo
i o le tu te male alo mo le ngā pai. Ma tu fa pe atu le fiafi nei. E te tau mo no men vi inga ia te oe. O no lau wala upa ia. Ni sunga fa fi ngainga me se foi le wauna le tama o se wo. Le ie. E ia te oe le vi inga. Le ie. O lo iai lo mamalu le menei. O lo pa ia foi le menei o lo e iai le menei. Your presence in this place, oh God, is awesome, so great. It's so marvelous, oh God. Matu fa peantu, moli mauma me uma na moli mawina. Toi pati o matu lima. Lo le lei, lo fa maoni, lo sili ese, le ie, ia te oe le viinga nei se ioi fa lava. Fa pa ie le upu. I alu male mana le upu. Fa hu fo ia aim fina ngalo. Ai ngalua. Wome masani. Ile foi fora o fionga o nganga la via. Your words are life and spirit. Will never come void, but will accomplish the purpose and the perfect will of your God. Pati ma to lima pa atu via oi. Fitelo oi. E fa fama lo le tula. No la so fa Yesu to pati wow. Fa ina la mai ele umia le opole tua. Pa ia fale atu no. Pa ia fale malo. O le au leo. Ia mai le pa ia o le tua te male alo mele ngā pa ia. Te whatalo whara toa i le sui sungi whawhengainga mo lātu whare tua. Whata whaitau nanga fia ainga lua. Mai lawe maunga te tele se oi maunga iti. Se a mai le suafo i so te wha. Tā lo whara toa i. Ma lo so i fua ma langi matafi ma langi ma. Tua mai so pati vi ia ina tua. E le umi on sa imel tātou worship ti. Whamai le upo le tua sa whaita wino. E iei le aso, e iei le taimi. Tātou te tutu, taito tasi e lunga o le tua. A ese le mata ngō fia lo tu i lunga o le tua. Ma e sina atu i whafonga mata ngō fia. Ma whapea mai le tua, au auna le ie. Ma le whamaoni, ulu whale mai e le fia o lo ni. One day, you're going to stand one by one in the judgment day of God, and you can see the smiling face of Jesus said, my faithful servant, enter. Whawtaile kalesia me tutisi. Whawtaile kalesia e whakasa. Whawtaile telo e kalesia na ngalue ai. E ouna ia tu paile sa. Whawtaile e kalesia umalawa. Le foi wo mai wo mātou ngā lului. O le viinga e fo i le tua. O le whamanu e fo i le tua. Ana lese no yowa, tātou te le whiloa i le whiawhil nei. So i whawhitaila e kale si uma, leo wala au le tua i lana mamoe, le la toi fo i le mamoe Yesu i a Yesu. Mai leo sau pati vi i le tua. Give a clap of offering to the Lord. It's on inside the Bible. Pati o tau lima, no malama. O le pati, whasino manga le tua te pati. O te whapeatu. Matthew 25 verse 21. His master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come, enter. Te no oi, o te watu ia te oi. E iei lo taimi, yo wala au le tua. E iei lo tai au, e iei lo taimi. Au le fina ngalo le tua. Au ani whano se tasi, a ia maua le ola e whaavau. Whamai le mātai e fitu lua tasi tau se lua sumatonu. E le sawa tu lava i latou i le malo le langi. I latou mo e whai mai i a teau. Leli ie. Nau le na te whai al fina ngalo lo ta mā o le langi. E pulu sumalua. E to tele. E o mai i a teau. I le aso. Leli ie. Mātou te lei perfetane. Ea i lo ingoa. O lo ingoa foi na mātou tu li ai te moni. O lo ingoa foi na mātou whai ai. Va venga e tele.
Whamaile whetalainga Yesu. O te leilo ai. E leo te langona e leo au nau. Tu pa e le a fionga ne tua. O lau su mai malo tala mai au. Se oio le pane lio ngā lue ngā le tua. O le martei sau le ngā lue ngā le tua. Na o le tua ia ilo. O le langi mo oe ma. Heaven is a real home. E moni se oli, e moni le ola e whau whau. Hell, only the devil, Satan, and all the demonic forces. Heaven, it's for you and for me. When manonga le tua, ia e ola tapina pena, ola saudiuni. E le whaia so loto pete ola mo le li, pete le ola mo le li. O te tau atu le uawa mani me ngau tau ai. Tātou te tutu te to tasi lava I luma no fua whao sino. Ma tātou tali tali e tusa. Ma lau o langa yaso whai so. O lau tū, o lau au mea tā whai oi whai. Tātou te tū wha masino hine tātou mai Yesu. E le sao mai ate. E le nao nei loa o Yesu. O le talia o lai. Ma savali ai awa se fina ngalo o le tū. Ma le vi inga o le tū. O te tau atu I ate oi. E te leilo le 5 minute. E te leilo le 10 minute. Te leilo atai au. O nei, today will determine your tomorrow. Whailau whiliwhilinga ma whapea tu lele ie. Le aise me o te mawhaia pe au noa ma lau whaatasi mai. Ai se sila mai te mai atu pai. Toi mai sau pati telia, mai sau pati. This is for you, Holy Spirit. Ina ua whelo ai. Le whaiwau I atu pai, pala ona I atu pai, mana mana whaiwa venga le atua. Le nganga pai na whatuina ke riso na I o e uauti. Suia le olanga le ona le atua. Sui manatu, sui langona, sui le tautala. O se whamanuianga I tono le ekalesia. E leo se malosi o se lotu, e leo se le leia se whaiwheau, le aio le martautia o le mana whaiwa venga le atua. Mai sa pati pati e vi ia ai le tua. Awana le ai le mana le ngang paia. E leo le malosi, e leo le fita fita. Ai o le mana lea o le ngang paia na suia le ola o tupai. Na ia ngana I le aso. E le lei le tua. E matautia le tua. O mata mata le o le tua. O le filemu. O I lana whaunga. O I fuo le ngang paia le ona nei. O te tawatu le ai ngai o le tua. O se whamonianga le ona nei. Fua o le asos fuma le wha, lene. E malanga I sa mona ia whapea mai. Te whia alu I lo ainga, pele lo ainga, palauri, pele lo ainga me umai Samoa. Sa oa le whainoa matai nei, ai le I wala au mai le atua. Whatupai. Tu uma o fuafuanga I le atua. A fina ngalo le tu e whatau nuk ne me oma. E whatau nuk lava. Te talo I a mai le whamalo longa le tu I ate oi. Whai te talo naso, whai te tono na tonu longa whongi lilo ma whtang ai vai. Whai te taima le talo lea. Whamangalo lo noo, whamangalo lo aina, lau whanau whamangalo tanga te oma. Toi whawhau le lua ma whtanga. Te li malanga I Samoa maliu le so tu whintoa fui mai. Whiatu sunga whai whiau ene. Awane ni sia le tatu tama. Ina woma whanitala, wo lole lei, wo sauli lana malanga. O te wapea atu, I lo wawa mani me ngau tawai. O lo whemali wa I le nganga pa I le vai no foa. The Holy Spirit is walking among us. Look deeper in your heart. When you honor God, God will honor you. Mai le tua, o te le ita aloha I lo soifua malawola. I lay down my whole life for the whole world. Ina ia te tala mai no loto, a fio Yesu e vema li fa ole luola. I lea teimi ma lea teimi. O te whapea atu. Matthew 7:21 up to 23. No one, not everyone, who say to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only he who does the will of my Father who is in heaven. Many will say to me on that day, Lord, Lord, they will not prophesy in your name, and in your name we drive out demons and perform miracles.
And I would tell them plainly, I would never leave you. Away from me, you evildoers. Te whapea atu. Le lei leo le atua. Le alofa leo le atua i atu ema. Tātou ainga, tātou le ainga i tasi. Pero tasi le tua tamale alma ngā pa i tasi tātou. Te whapea atu. E le tū le whaiwhi au mo oe le aso lea. E tū fo i whaiwhi au i po au ona le tua. Ma tali i tūsa ma le upo le tua. You're going to stand one by one in that day. The table in name. Fa mai le yone suva i pe suvo. O le ngoi. E le ai se me tasi sa wel ngoi. Na ona i fasi. Fa o matia. A mai e su nei ua o sau. Ina i e maole ola. Ma maua atili ai. The thief comes only steal, kill, and destroy. But I have come. They may have life and life in full. O te whapea atu. Yo ne tolu msumo leo, o wa ufa pe lava na lo fo mai o le tolu lo laki. O ia ina mai lo na tali o tutasi. Ia au ne fanse tasi, a ia maua le ola e fa va. O le fina ngalo le tua. E leo li ngole lotu. E leo se ngo se fai au. Only the name of Jesus will save us. Now the suafo Yesu ye le ola. The suafo Yesu yo le alo pumoni ma le ola. Now the suafo Yesu te sa loto ai. Po ha me fi tam fi talo langa ne te watu. Ele ai se me fi talo tu fi talo va ai le tangata. Ai fi on fi me o mai le mana fi va venga le tu. E oi fi to se oli. E le ma fi to se oli tato uma lava. Pe ai somebody le nganga, ola le nganga, ma futa le nganga, walk in the spirit. Operate in the supernatural, in the realm of the spirit, in the things of God. So the name of Jesus will be lifted up and glorified. O te whapea tu li nei tula. Eli awina mai Yesu e whaasale le lalo laki. Awina mai Yesu ina ia, whaahola ina le lalo laki. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Whoever believes in it and receives Him, heaven is waiting for you. Matato umalava. Yone momua evangelia tau momua msumalua au la tu mo ena tali o ia. Mafatu tu ilon swafa. Na ia fo ia tu ia ile manuia e ave ila to afana ole tu. Yet to all who receive Him, to those who believe in His name, He gave the right to become the children of God. Whapeatu ni tula lo aingai ta tol ainga tas. E ma vai le langi, e ma vai le langi. E ma vai le fadi lia vale le neo langa. The pride of life will pass away. The lust of the eyes and the lust of the flesh will pass away. But those who do the will of God will remain forever. Child, oh, te baptizo atu le vai le sarabon. Au le mulmul mai a te o Yesu lea. Na te baptiso atu i ate oe. I le nganga pa ia ma le afi. O te whapea atu le nei tula. O lo i ate oe le nganga o le tu. E se kelo tosu malon whai palusu ma fit wha uma upo le tu. O te tuhina atu lo o nganga i te tonu i ate oe. Tau te sava vali ai I au tula fono. Tau te ana ai e whai au whamasinoa. God said, I put my spirit in you, and that is the Holy Ghost of the Lord is in you. You will walk according to my way. You will walk according to the leading and the guidance of the Holy Spirit every minute, every moment. You will obey the word and submit under the perfect will of God because of the Spirit of God is in you. The Tamalia. Misia le mafutanga. Tangata le nganga pa ia. Tangata le upu. Tangata mai fautua le lei, manatu le lei, a wale ngā luenga le tumu. Matu wapeatu. Ie le tua potolo na viinga. Ie le tua le viinga nei se ioko ili whau whaola. Le mana leo le tua. Na te watu i atu oe. Ma whamatala loto i atu oe me whita whingata. Le ma whai e le oti, le whai le onge,
le lava le mafai mene na fa te isi na mai tatou le lofo le tu le tula ma tu fa pet tatou lotu te tele le lima malosi lo mana ai ai se si me ma tu fi so fu tu pai fa mai le si vai tau ave Yesu be mali fa ono lo so fu ma lo ona fa le tula i mai e all stand o te fa pet tu me so parte vi ile tu le tula give a clap of victory of God. Ia iloa e sila le tu ilo loto le tula. Faina tato fate tai mal talo lea. Ilo uava mal me ngau to wai. Ilo uava fo ile tua i hale le opo le tua mamoni mauli ne fiafi. Ia suki risoi. Te tala atu o mātou loto. O mātou o malu o lo nganga paia. O le nganga la waia. E le vai oe. Alo e fio le menei. Mātou moli mawina soi fua o lau wonga. Mātou apeatu no fo tupu o Yesu Kristo i mātou ola. Pule oe. Whailo whingalo i o mātou ola. O mātou o masala o mātou whane tono. Ua lava matolo toto. Mātou te mamama mangalo ai. Mailo so pati le tua. So ine la to uma famulia na mātou ingalua. Ia ilo mamalu le nie fa mai se o ngang pa ia lunga lo fa nau ne fiaf na ia mau lunga so vi inga le tua to ta penanga me o malawa ia mau lunga ai so vi inga le lie ia lo fa mai senga ia lo mamalu ia lo mana ia lo file mo ai ngalua se te vi ma tu ta ape ta to malau file te male te vi lo ma tu tai ma tu apeatu aua au lava ni te mato e ia te oile vi inga nei se io il fa o lava ala langa fa no le tua mene ma mene ia to tu natu tatu msi ia haleluya ia to ave sa upate vi ia le tua ma lo le sa to e fa ftai to i tatu ma ftanga pa yo ainga na lua ma se fo ile pa yo la ufenga lo nga le tua na su la vale ne fi fiwa pa si tu ngol tatu fiafi ai fa ftai lo fa malosi lo tele lo sa yo ono le maftanga fare ainga cho jantu tama sunga fa fingainga e le nganga maulalo mna fa pe ali fa wina tato maftanga pa ya le kalesia lo fa tu ono le taimi la o te pena i tu ole kalesia le tato iputi anaya mawala iputi alo fa tu mo fol nava noe mafuta ne afiafi ya awale fa mo le aso so jantu tama ai le la famai al tanto maftanga bala watu mole ngang faralo ila to fo e mol moringa sar sungal fa fengai e mole ngai mai mole moringa sar sungal fa fengai ngai atu pa sa i lona ainga mole ngang faralo haleluya Soon and very soon, we are going to see
taru ngai appointment ko inga. Tau ngai any CEO na tayo ni. Abe ko inga. Baya pinye pinye. Oh no. So you would know what sign is Michael. I think it's, I heard it's here. Yeah. Oh.